Brikama Sumakunda, Pa Modou Bojang, woy Sangarango. Bojang Sangaranka, i ni wurala, i lodulaa le bambanta, wo le ye a tinna m be i jamu na, Pa Modou. I ye banku diŋ kendeyaa daa faa le, Pa Modou. I daa be hiiroolu kono Gambia, mennu ye demokarasi murundi naŋ Gambia kono. Pa Modou. Bojang Sangaranka, i loota i la bankoo ye, i ye i la bankoo bondi. Moolu la hiiroo, media la hiiroo. Jah Oil is Gambia's leading dealer when it comes to fuel and has made it a duty to satisfy our customers at all costs. Vehicle owners and drivers need not to worry about getting quality and affordable fuel anymore. That is the reason we have our branches spread all over the country for easy access. For good and clean fuel, the only place to go is Jah Oil. Your need for good and durable petrol, gasoline and kerosene has been covered by Jah Oil, so you need not to worry. Walk to any of our branches and get served to satisfaction. With Jah Oil, your satisfaction is our priority. That is why we have branches at your doorstep to make accessibility easy for you. With our professional and friendly staff, we can assure you satisfaction. To get the best fuel for your engines, the only place to go is Jah Oil. With Jah Oil, it's all enjoyment. That is why we are offering you low charges at our stations on the coastal road and Banjul. For more information, you can call 770 8080, 322 9070, 714 7273, or 387 1321. Jah Oil, the pride of the nation. Kuu bee mu waatoo le ti. Everything is time. Kuu bee mu waatoo le ti. A fo. Fantankoo de, wo le fisiyaata fanjaaroo ti, pankanta kurtoo fanaŋ, moo ne buka a fara. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambia National Insurance Company, jamaa be a saafa a ye GNIC Limited, wolu le naata puru ɲiŋ kamma la, ali si ali faŋ kantandi itolu la. Bayiri itolu i ka miŋ ke, wo le mu insurance ti, i ka a fo miŋ ye fankantoo. Walla de, itolu ka miŋ ke, kabiriŋ moto insurance, niŋ motoo le be i bulu, i lafita insurance o le joo la, walla fire and burglary insurance, ɲiŋ kamma la niŋ i la dulaalu janita, walla i la bitikoo janita, i si fankantoo soto. Contractors all risk insurance, travelers personal accident, aniŋ marine insurance, ka taa employers liability insurance. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ite be dookuwo la daa wo daa, fo jiyo kono loŋ, tintoo kaŋ, walla motoo le be i bulu baŋ fo bitikoo, i si i faŋo tankandi noo wo la. Anduŋ itolu duŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, i be ali ye Gambia bankoo bee le kaŋ. I la kundaabaa be daamiŋ, wo le mu 19 Kairaba Avenue ti, Atlas Petrol Station o i kooma la. I maŋ naa daŋ wo le, i be ali ye Bundung, i be ali ye Brusubi, i be ali ye Banjul, i be ali ye Bakoteh, i be Basey, Farafenni, Brikama duŋ i be ali ye daamiŋ, wo le mu Gunjur la main junction o ti. Niŋ i ka bo naŋ Jameŋ baa to, janniŋ i be futa la Gunjur junction baa faŋo to, babari farilaalu ɲaatiliŋo la jee, i be ali ye wo le to. Walla baadiŋolu, ali ŋa feeroolu ke, ŋa n faŋolu kanta, ɲiŋ kamma la, moo ne kana n na kurtoolu fara, bari moo maŋ a loŋ Ala be miŋ ke la saama. Walla niŋ n lafita kuu jamaa loŋ na ɲiŋ kuwolu to, ali ŋa i kumandi niŋ i la telefonoolu la, 200 4933, walla 985 6744, walla 385 6744. Birikamankoolu, a suutee diyaata. I be tirindiŋ ali ye babari waafi dulaa le la doroŋ, miŋ ye a loŋ ko a fele Gunjur la junction baa kataŋo to, Birikama saatee kono. Toma, toma, mankori kula, a mankori kula, toma, toma. N ko, fo i lafita mobile ndiŋolu la baŋ, simple mobile o, walla fo i lafita latest mobile olu la, walla fo i lafita smartphone olu la. Ɲinnu bee ka soto le daameŋ, wo le mu Bulli Shop number 1 ti. Anduŋ niŋ ali lafita Samson fanaŋ na, a siifaa bee le bi jee, A series, kabiriŋ A01, A11, A21, A31, A41, anduŋ ɲinnu bee mu 4G internetolu le ti. I maŋ naa daŋ wo la de, ali lafita Tecnolu la baŋ, walla ali lafita Itelolu la, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. I ko Spark 4, Spark 5, aniŋ Spark 6, a bee le be ɲiŋ dulaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ko chargerlu, a siifaa wo siifaa, mobile coverlu, aniŋ ɲiŋ mobile protectoro, i ɲaadaalu, a bee le be ɲiŋ dinkiraa to. Bulli Shop number 1, i be tilindiŋ le daameŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la, coci baa bala jee. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali i kumandi telefonoo la niŋ i ye a tara ali lafita mobiloo. 77 99 530 99 57 262. Bulli Shop, wolu le naata koteŋ de, i niŋ ɲiŋ kuu diimaa. Tooɲaa, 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 Bulli Shop, ɲoo ko ɲoo. I ye a loŋ nte la esansoo banta le. Kewo, nte la esansoo banta le yaara faŋ. N ko, Dukare, dii nte la jaŋ baŋ ŋa a ke esansiŋo la. Yoo, boy. Boy, naa i naa maakoyi esansoo. Bidoŋo be ali la jaŋ ne baŋ? Haa, bidoŋ be n na jaŋ. Oo, bidoŋ samba naŋ ŋa a ke esansiŋo la. Yoo, n ko, esansoo saŋ n ye naŋ. N ko, i ye a saŋ n ye Jah Oil de. Jah Oil? Haa, i ye a saŋ n ye Jah Oil. N ŋa a moyi ko Jah Oil la esansoo maŋ beteyaa. Jah Oil la? Esansoo, a maŋ beteyaa. I ko a maŋ beteyaa. Haa. A ka masiŋo le tiɲaa. Moto masiŋo a ka wo le tiɲaa. Haa. Jumaa le ye wo fo i ye? N ŋa a moyi moolu le la. Jumaa le ko i ye Jah Oil la esansoo ka masiŋo tiɲaa? N ŋa a moyi moolu le la. Eyi, wo mu kuma kuntaŋo le, Jah Oil la esansoo le beteyaata, wo le beteyaata masiŋo faŋo to. Sanji jalu nte be ɲiŋ dookuwo la, Jah Oil la esansoo, wo le beteyaata moto masiŋo faŋo to. Taa i ye a saŋ Jah Oil. Jah Oil, itolu le mu compagnie baalu ti minnu ye a loŋ ko i ka maamaŋ esansoo la aniŋ gaasuweeloo la fannaa la, anduŋ niŋ i naata a jiibee, i ye kundaalu soto bankoo la karoo bee le la. Jah Oil, itolu be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ puru ali la baaneehoolu, sakaalitolu, driverolu, mototiyolu, minnu ye a loŋ ko ali be daa wo daa, i ye kundaa soto ali ye ɲiŋ kamma la, waati wo waati ali suulata esansoo la walla gaasuweeloo, ali si a soto noo anduŋ dulaa wo dulaa. Anduŋ n na ɲiŋ dookuulaa kendoolu minnu ye a loŋ ko ŋa i janjandi karoo bee la, i bi jee doroŋ puru ka a je ko ka atelu la dookuwo ke, ka ali kontaanindi. Walla niŋ i lafita tulu kendoo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be ko gaasuweeloo aniŋ esansoo aniŋ tulu doolu, i bi taa la daamiŋ, wo le mu Jah Oil ti. Jah Oil baaneehoo dammaa le bi jee, wo le ye a saabu n na esanseeri kutoolu minnu ye a loŋ ko ŋa i loo Coastal Road aniŋ Banjul, ŋa talaari baa le ke pompoo daa la. Walla Jah Oil Company, ɲiŋ ne mu bankoo jusukuŋo ti. Ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali si Jah Oil kumandi noo le. 322 9070, 714 7273. Walla 787 1321. Niŋ a naata ka ali supply tulu kendoo la, miŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye a ke ali la masiŋolu kono, masiŋolu ka siimaayaa. Jah Oil, the pride of the nation. Yankee fota feŋ ɲumaa ti, oh. Yankee. Bankiŋ kuu le di, i maŋ diyali, ɲiŋ ne diyaata n te. Ala barika wo. Hakkiloo la joŋyaa, wo kuu koleŋ baa le ti. N ko karandiŋolu wolu ye juluŋolu kuntu. N ko karammoolu wo. Alu baraka la, alu baraka la wo. N ko karannaalu wo ye naa. Ali la kuwo ye ɲaaboo le ti, barakoo le ti. N ko karandiŋolu wo ye. Mandinkayaa neemoo le ti. N ko safee le ɲiiɲaata. N ko safee le beteyaata. N ko karaŋo le kummaayaata. Basiru Siise duŋ mu Mandiŋ moo le ti. Fo ali maŋ Basiru moyi baŋ? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Baadiŋ lamoyilaalu aniŋ baadiŋ jiibeerilaalu, moo be daa wo daa, ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali jamu diimaa la. Ka ali bisimila bii fanaŋ ali la fansuŋ programoo to, miŋ ye a loŋ ko wo le naata le Suu Radio to 99.9, aniŋ meŋ be keeriŋ television to. Bituŋ ɲiŋ kaŋ na doroŋ, m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka ali hakoo daani tuma la miŋ na bii ɲanta ke la nuŋ social letter le ti. Bari ɲiŋ fanaŋ mu programme kummaa baa le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le seyindi ali la jee. Ŋa ali la julu diimaa ɲiŋ moyi le kabiriŋ a ko n ko karannaalu, ndeysaan. Moo be daa wo daa miŋ ye a loŋ ko kanunteelu le mu, aniŋ ko karannaalu, aniŋ ko moyilaalu le mu i ti. I fanaŋ bee be daamiŋ doroŋ, ali si kata, ali la programoo le mu doroŋ, miŋ ye a loŋ ko n niŋ ali la professor miŋ keta Basiru Siise ti, bii n niŋ ate le be jee. Bari m be miŋ ke la, niŋ ɲiŋ juloo ye taa koteke, niŋ n muruta naŋ doroŋ ŋa microphone murundi Basiru kaŋ, ali niŋ a ye ɲoo kontoŋ. N ko karandiŋolu wolu ye juluŋolu kuntu. N ko karammoolu wo. Alu baraka la, alu baraka la wo. N ko karannaalu wo ye naa. Ali la kuwo ye ɲaaboo le ti, barakoo le ti. N ko karandiŋolu wo ye. Mandinkayaa. Basiru, niŋ n ko m be ɲiŋ juloo la diyaa nooma la, ŋa a miira a si kawakuyaa. Bari m be miŋ ke la doroŋ, n si microphone dii i la doroŋ i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ kacaa kono. Basiru Siise, bisimila programoo kono, Basiru. Yoo, ŋa i kontoŋ baake, Fofana, ŋa i kontoŋ, i moo kende, m be baadiŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu bee kontoŋ na, mennu be radio to, aniŋ mennu be ɲaawalaa to jaŋ ka jiibeeroo ke. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono, ŋa kiisa niŋ neema niŋ baraka daani n na lafoobaa Muhammadi Abdallahi dimma, Aminata dimma, meŋ naata Ala la kumakaŋo sindi ntolu ma, a niŋ a la dimbaalu niŋ a la saayibe kendoolu, aniŋ moo kende toomaalu, mennu bulata wo sila kendoo nooma, fo janniŋ ɲoo la julu jooluŋo teema, ali baadimma Basiru Siise. Meŋ mu Falloŋ Karantaa Baa kantiyo ti, ka kacaa naati sibiti wo sibiti Falloŋ Karantaa Baa loŋ Mandinka kaŋo to, meŋ be dendiŋ ko karaŋo la fannaa la. Wo to ŋa alifaalu bee kontoŋ, mennu ye a loŋ ko i be maamaŋ kaŋ wo fannaa la, m be a foloo la jumaa la, wo loŋ karammoo Ibrahima Fati ti, niŋ a be Sweden, ŋa a kontoŋ bii teŋ ate le mu alifaa ti kuwo ɲiŋ ɲaato. Wo la ɲaŋ ŋa karammoo Abdullahi Danfa kontoŋ, niŋ a be Angleterre, karammoo Umaru Keita, wo be Gambia jee, niŋ ate le mu karammoo baa faŋo ti bii teŋ Brikama Jammeh Sara karambuŋo. Wo koolaa ŋa n na alifaalu kontoŋ, niŋ ate le mu Baa Ibrahima Fati ti France, wolu bee mu maamannaa le ti ɲiŋ kuwo kono, Baa Jamba Samura fanaŋ be jee, Baa Moro Siise be jee, Montor Nes, ŋa i bee kontoŋ. Wo koolaa ka Baa Ibrahima Tarawale, Baa Umar Tarawale kontoŋ bii teŋ a be Gambia, m Baa Fatu Fofana, Lamin Daranka, ka i bee kontoŋ, ka a fo i ye ko bisuŋ ali dimmaa loŋ kotenke, doolu doko, wo le naata kotenke ka naa kacandiroo ke radio ɲiŋ to. Wo koolaa m be moo tentu la meŋ ye a loŋ ko ate le musakali ke, niŋ ate le mu puru n si naa noo jaŋ bii, ka a la buloo bula a kuŋ, ka a la naafuloo bondi, puru ɲiŋ kamma la Basiru si naa noo jaŋ, a niŋ moolu ye kacaa, m baadimmaalu, Mama Njare ŋa a too fo, Baa Kuŋ kana a too fo, bari Jaarankoo le mu, ŋa a tentu, ŋa a jayi, ka a fo a ye ko Mario la joo be a ma. Bituŋ kumoo murunta i kaŋ foloo, Fofana. A baraka baake Basiru, wo maŋ ke Jaaranka, ɲoominkoo le mu. Jaarankoo le mu. No, Jaarankoo te n ke noo la, ɲiŋ mu ɲoominkoo le ti. M fanaŋ ŋa a jayi, m fanaŋ ŋa a jayi, ŋa a tentu. Baawo bee la kuwo, niŋ kiliŋ ite wakiilita i ye i buloo duŋ bee la kuwo kunna. I ye a ke i faŋo le, moo wo moo maŋ tara kuu wo kuu to i faŋo la kuwo to. I maŋ wo ke moo ye de, bari i ye a ke i faŋo le. Baawo niŋ i ye a jiibee minnu ye ɲiŋ siɲeeloo teyi bii, kunuŋ, Wolu maŋ tara keeriŋ, bari i maŋ a je, a be taama kaŋ. Basiru fanaŋ naata kafu, wo fanaŋ be a la katoo ke kaŋ, doolu fanaŋ be duuma, doolu be dulaalu to, katoolu be ke kaŋ, walla katoolu te kaaɲaŋ na. Bari moo wo moo i dunta miŋ na, i dunta i faŋo ye jee. Walla n fanaŋ laata i kaŋ, ŋa a jayi, ŋa a tentu, a la bulufeŋo a ye miŋ kafundi, puru i ka a je ko ɲiŋ programoo ye naa noo moolu ɲaa koto, Basiru niŋ i ye kacaa. Basiru, bituŋ, n fanaŋ be i la jaaranka keebaa kontoŋ na, Ibrahima Fati Sweden, ŋa a kontoŋ, aniŋ moo kotoolu bee minnu ye a loŋ ko i be la ŋaniyo niŋ i la hamoo miŋ ti, puru ɲiŋ programoo ka soto waati wo waati. Bari bituŋ Mandinkoolu ko doŋo diyaata kuta ye tee taa la. Bari ŋaniyolu be jee le ka a je ko ɲiŋ programoo soto jaŋ waati wo waati. Bari feeroolu fanaŋ be landi la, a buka kori kuu la, a si kuu jamaa ke noo niŋ ɲaato siniŋ. Bari Basiru, bituŋ bii m be miŋ fo la i ye doroŋ, fo i taa muru i taa suboo le baŋ, fo n taa muru i taa suboo le baŋ, m maŋ a loŋ. Hani baasi te jee, baawo kuu doolu be jee a si ke noo niŋ ite fanaŋ lafita ɲininkaaroo ke la wo to, baasi te jee, m be wo siloo dii la i la, i ye ɲininkaaroo ke wo la. Wo be jee. Ok. Yoo, bari m be a daamuta la meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ka bankoo bee kontoŋ, ka a je ko ntelu le muruta naŋ kotenke, n na dookuwo mu meŋ ti, wo le mu moolu kiliŋ ko karaŋo kamma, ɲiŋ kamma ali si bo duniyaa kalama. Kaatuŋ hadamadiŋo meŋ maŋ a faŋo karaŋ, wo te duniyaa kalama. Wo ka munta ko niŋ i ye a bula koloŋ kono, moolu be banta i ka kuloo joloŋ ate ye dinkoo kono, wo a tara i ye buuɲoo baa bala, itelu ye ɲoo fuufuu a la dinkoo kono, bari meŋ be banta i ɲaa te a la. Yoo, niŋ i naata jiibeeroo ke Fatafiŋ jamanoo bee kaŋ, i be baluu kaŋ ɲiŋ baluu ɲaa le ɲaama, fo bii teŋ, hani saayiŋ, m maŋ siloolu landi noo n si bo noo baluu ɲaa ɲiŋ kono ɲaameŋ. Woto, wo mu meŋ ti doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ka moolu kacandi, ka a je ko kacaa le dasata, baawo maraloo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ate ka hadamadiŋo la baluwo le saayindi kooma. Wo le ye a tinna niŋ hadamadiŋo ye a loŋ muŋ ne mu colonisationoo ti, niŋ tubaaboolu ye i ɲininkaa Gambia, jumaa le ye atelu colonise, i kijoo be fara la le foloo janniŋ i ye a fo a ye ko Angale le ye n colonise. Parce que muŋ ne mu, colonisationoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo a ye i bali i la ɲantoo le la, hadamadiŋo a ye i bali i la ɲaatotaa la, hadamadiŋo a ye i bali i la culture la, hadamadiŋo a ye i bali i kaŋo la, bari hadamadiŋo a ye i fondi i faŋ na. Anduŋ maa meŋ ye a loŋ ko a fota a faŋ na, wo maa be tu la joŋyaa le kono. Yoo, niŋ wo tuta joŋyaa kono, biriŋ waatoo meŋ na doroŋ, i be a je la joŋo la hakkiloo buka ke a faŋo taa ti. I ye a faamu le? Joŋo la kaŋo maŋ kummaayaa a faŋo ɲaa koto, joŋo too maŋ kummaayaa a faŋo ɲaa koto, joŋo la baaroo maŋ kummaayaa a ɲaa koto. Baara jumaa le ɲiiɲaata a ɲaa kono? Wo le mu meŋ ye ate joŋyandi, wo la baaroo doroŋ ne benta ate ɲaa koto, wo la aadoo wo le benta ate ɲaa koto, bari a be dookuwo ke kaŋ wo le. Wo le ye a tinna niŋ Fatafiŋo be ɲiŋ mara ɲaa le to, Fatafiŋ bankoo bee. Wo le ye a tinna niŋ i ye jiibeeroo ke duniyaa mookoyi, banku kiliŋ te keeriŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye ɲoo kili ɲoo la kaŋo karaŋ kamma, a te jee. I bee be balandiŋ ɲoo ma le, bee la kaŋo le taa, biriŋ Araabu duu fo tubaabu duu. Niŋ mookoyi banku te keeriŋ bii teŋ meŋ sonta ka a ɲoŋ mookoyoo la kaŋo karaŋ. Bari Fatafiŋolu le be bandiŋ i faŋolu la ɲantoo la, Fatafiŋolu le be bandiŋ puru ka keloo ke i faŋolu la kaŋolu la, bari itelu be bulariŋ moo doolu nooma, ka wolu la kaŋolu sembentuyaa i la bankoolu kaŋ, ka wolu la kaŋolu fooɲaa beteyandi i la bankoolu kaŋ. Woto waati jumaa le mu Fatafiŋolu be muru la i faŋ kaŋ puru ka i faŋo loŋ, aniŋ ka i la dindiŋolu karandi itolu la kaŋolu la ɲiŋ kamma la ko i la kaŋolu kana ke tuŋaarankewo ti i la bankoolu kaŋ. Yoo, wo le ye a tinna niŋ mookoyi bankoo bee banta, baawo moo wo moo niŋ a tara a ye a kuŋ firiŋ wandi kaŋo le nooma, karaŋo le be jee bari dondi soto te. Baawo londoo wo le ka duniyaa loo, Jaliba Kuyaate ye a fo. Fo i maŋ a loŋ londoo, londoo le ka duniyaa loo, biti loo la, londoo mu ɲiniŋ feŋ. Fanto warabaa, niŋ i ye a korosi nafaa te a la, fo ali maŋ a loŋ wolu bee mu londintaŋyaa ti. Woto niŋ i ye a je bii teŋ, hani saayiŋ Afrika maŋ loo noo, bari duniyaa loota, londoo le be duniyaa kono, kaŋo le be Afrika i ka meŋ karaŋ londi te a kono. Wo ye a tinna bii duniyaa, niŋ wo nte waatoo meŋ na londoo be Afrika, Afrika ye duniyaa bee daŋ. Bari biriŋ i ye kaŋo dii Afrika la, i ye londoo buusi la doroŋ, Afrika muruta duniyaa bee ko. Komi n na Jaloo ye a fo, Jalla Birikama Jaloo, taata Dindiŋ, Alamaa Ala duniyaa la ma. A ko, samaa la niŋ a ye jonkuŋo tara sinandiŋ ne, fatakoyi la londoo i kana m posi naa. Afrika jimbaŋ naanoolu, wolu bee mu londi ti, londi kallanke. I ye a faamu le? Fiŋo le jututa a faŋo fatewo la, bari fiŋo la londoo le ka a bondi. I ye a je. Woto, a ko niŋ i be fatafiŋo la londoo misaali la, fankaasi naani mu konti le ti. Bari ŋa wo le tara duŋ jaŋ n faaɲoolu la waatoo meŋ na i be balandi i la londoolu kaŋ, i be sondi itelu le ye duniyaa bee daŋ. Wo baŋ, wo jimbaŋ naanoolu, i ye Tumbukutu soto, i ye Egypte soto, i ye Sudani soto, i ye Ethiopie soto. Bii londi wo londi niŋ a ka muru muru duniyaa banku kuloo kaŋ, i bee bota ɲiŋ jamani naanoo le kono. Tumbukutu, Mali, Egypte, Sudan, ka taa bula Ethiopia. Moo wo moo niŋ hani a tara wo tumoo nabiyomoo le mu, taa feŋ baa duniyaa ye mennu too loŋ fo i ye naa ɲiŋ bankoo doo kiliŋ kaŋ foloo. I ye maaboo je, i ye semboo soto, i ye taa, bari bee ye wo tara karaŋ taarikoo to le. Hani n na kiilaa ɲimmaa, Ala ye moolu kii naŋ jaŋ ne ka semboo soto jaŋ. Baawo muŋ ne mu, londoo be nuŋ jaŋ ne, i ye ɲoo hakkoo kanda, i ye ɲoo la baaroo bee kanda. Wo tumoo n ka baluu jumaa le la? Wo tumoo n ka baluu n na kaŋolu le la, n na dindiŋolu ka karaŋ wolu le la, i ka fahamoo soto wolu le la. Woto hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wolu bee tu jee, biriŋ colonisation naata, i ye wolu bee buusi n bulu, ka Wandi taalu dii n na, ka itelu taalu dii n na, saayiŋ ŋa kaŋo le moyi, n maŋ naa londoo soto. Woto a ka munta ko ntolu la jamaanoo, ntolu be yooyoo kaŋ. Wala n na kaŋolu be faa kaŋ, n na aadoolu be faa kaŋ. Bari niŋ a meeta n na mooyaa faŋo le be faa la, kaatu moo koyoo le ye ɲiŋ ne loŋ ko, moo doo ti taa moo doo la kuu la. Woto ntolu la kaccaa mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka Gambiyanoolu kumandi, ka Fatafinnaa kumandi ko, puru i ye naa i ye Nko karaŋ. Nko karaŋo ɲiŋ a soonooyaata, komi ŋa a fo ɲaameŋ, dindiŋo la meŋ ye a loŋ ko a wuluuta Nko kaŋo le kono, anduŋ a ye wo le moyi, bari wo le fanaŋ soonooyaata puru ka a karandi ɲiŋ kamma la ko a si a fahamu noo tariyaa ke. Baawo banku wo banku, niŋ a la dindiŋolu wuluuta, i ka wolu wulundi ɲaameŋ, i ka i karandi wo kaŋo le la, i maŋ a je londoo soto sooneeyaa te i bulu. Janniŋ i be a fo la, sanji 10 aniŋ saayiŋ doroŋ wo jiita karammoo to, sanji 19. Fo a ye mecoo laa a kaŋ, a kontineeta ka taa dookuwo la, wo ye a tara ntelu la moolu hani saayiŋ wolu be karaŋo le la. Fatafiŋo ka karaŋ biriŋ a dindiŋ sanji 1 fo sanji 10, sanji 20, sanji 30, hani saayiŋ a be karaŋ kaŋ. Niŋ a ye wo karaŋo bee ke, a ye wo sartifikeetoo kafu ɲoo ma, i buka naa tara feŋ kiliŋ be keeriŋ, ate ye meŋ karaŋ a la wo karaŋ kono, a si baluu noo meŋ. I ye a je. Woto ɲiŋ système siifaa, wo le be Afrika. Saayiŋ muŋ tuma le, mennu ye a yita, i ye a loŋ ko duniyaa be taa kaŋ ɲaadii le, wo moolu kafuta ɲoo ma, ka a je ko Ala maŋ moo doo dadaa moo doo la kuu kamma. Ite le be i taa tu la jee ka bula moo doo taa nooma, bari Ala maŋ moo dadaa moo la kuu kamma. Yoo, fulanjaŋo de, karaŋo ɲiŋ mu karaŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko londoo le be jee. A te denna ko i ye kaŋo karaŋ, a si doolu jaakali, nte mu Mandinkoo ti, muŋ ne ye a tinna n be Mandinka kaŋo karaŋ na? Walla nte ŋa Mandinka kaŋo moyi le, muŋ na? Bari a maŋ ke Mandinka kuu ti, ɲiŋ mu Fatafiŋo bee deŋo le ti. Wo le ye a tinna bii bankoolu mennu ka a karaŋ, Gambiya be wolu kono, fenke be wolu kono, a to niŋ Mali be wolu kono, Burkina Faso be wolu kono, Côte d'Ivoire be wolu kono, ka taa fo Lajine bii. Ate le mu karaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a be tariyaariŋ, puru maadiŋolu ye duŋ jee, kaatu niŋ i dunta jee, janniŋ i be a fo la waati dantaŋ doroŋ, wo ka a tara i ye karaŋo ɲiŋ fahamu, wo ka a tara i hakiloo diyaa. Baawo, i la kaŋo le, i ye kaŋo ɲiŋ moyi le, woto safeeri kuloo i be wo doroŋ ne karaŋ na, duniyaa bee be a ke kaŋ teŋ. Italiyaŋo, niŋ a be Italiyaŋ karaŋ buŋo to, safeeri kuloo a be wo le karaŋ na kotoo, a ye wo loŋ ne janniŋ a ka taa karaŋ buŋo to. Portugiisoo, niŋ a be Portugiisi kaŋo karaŋ na, kumoo a ye wo moyi le, kumakaŋo a ka taa wo doroŋ ne karaŋ. Yoo, bari ntelu la moolu ka taa kumakaŋo le karaŋ, aniŋ feŋo bee, janniŋ i be a sanji 30, wo le ye a tinna a ka tara karaŋ buŋo to. Fo a ye taa a ye futuu, a maŋ mecoo soto, a ye a tara a jiita karaŋ buŋo to, sartifikeetoo be jurumaariŋ a bulu. Woto i bi naa wo fahamu la ko feere baa le be laariŋ ntelu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko n faŋolu maŋ a kalaŋo. Sewo ma. I ye a je. Woto n na ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko duniyaa, niŋ i ye a yita i ye duniyaa je, meŋ be moolu yaa, niŋ i mu moo kendoo ti, i kiiliyaata, i be wo ɲoŋo le samba la ne i yaa, puru ka i la moolu kalamutandi. Wo le ye a tinna niŋ n na feeroo bee mu meŋ ti doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Nko karaŋo ka a janjandi. Maa kiliŋ te a ti, Sarakule kaŋo a ka wo le faŋo safee noo ka tambi Mandinka kaŋo la. Fula kaŋo a ka wo le faŋo safee noo ka tambi Mandinka kaŋo la. Joolaa kaŋo a ka wo le faŋo safee noo. Woto n be moo bee le kumandi kaŋ i ye a karaŋ. Niŋ i ye a karaŋ doroŋ, ite ye karaŋ, ite fanaŋ ite la moolu karandi a la. Alifabetoo doroŋ doŋ, meŋ ye a loŋ ko safee suŋo loŋ, komi Latin safeeroo be ɲaameŋ, i be denta a la. Woto ntelu fanaŋ si ɲiŋ taa noo le, Joolaa le safeeroo ka a la, Fuloo le safeeroo ka a la, Sarakulee le safeeroo ka a la. Woto n na ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru moo bee naa ye duŋ jee, bee ye a karaŋ, bee ke sa danko Fatafiŋolu fanaŋ ye ke bullamaalu ti, i buloolu kana ye coki, i ye safeeroo ke. Baawo, niŋ Fatafiŋo je a ye safeeroo ke, a ye a daamuta gulubaa la, wo mu Araabu le ti. Niŋ a ye a daamuta maraa la, wo mu Latin ne ti. Afrika bee be taama kaŋ teŋ, a ye a tara itelu te taama kaŋ teŋ. I bee be balandiŋ ɲoo ma, bari ntelu le keta i danfu darii ti. Saayiŋ ntelu le bulariŋ itelu nooma. I maa i be n bulariŋ moo meŋ nooma, i nene te wo sotondi la. Fo i muru i ye siloo le taa, meŋ ye i tu koomaa i ye wo je. Wo le ye a tinna niŋ n be suukoo doo walawala la, Bafo de Jaabi la wo suukoo, n buka ɲina ate la. Kulloolu le laata n na moo finduu ye kene baa to, meŋ ye n tu koomaa n na koyi mansoolu feeroo. Kaatu ŋa a je le ko moo koyi kafoolu loota i la kaŋo la biriŋ kunuŋ, ka naa aniŋ ka naa bii la fo i ye janku i la aadoo. Woto wo le ye ntelu faŋ pegu pegu aniŋ ɲondoolu meŋ ŋa wo je, tentoo be jeeriŋ la mansoo ye ɲiŋ kuwo. A ko niŋ n kafuta ɲoo ma ŋa safeeroo ke n na kaŋo la biriŋ, londoo la yiriwaa wo niŋ fahamoo si taa ɲoo la. Kaatu londoo sotoo maŋ diyaa sako wandi kaŋo to, anduŋ moo niŋ a la kaŋo niŋ a la aadoo wolu te fata noo. Yoo, bari n suusuuta kaŋ na wo niŋ ŋa a moyi i te kaaɲaŋ na, hani i si jamaanoolu wili wili ke a te ke noo. Much. Mooyaa te ɲiiɲaa la niŋ londoo te jee, a maŋ a fo niŋ karama te jee de, a ko niŋ londoo te jee. Mooyaa nene, wo le ye a tinna Fatafinna la mooyaa maŋ ɲiiɲaa noo. I ye a ko tu ɲe, m bee wuluuta jee le, ŋa niŋ duniyaa compare le, ŋa niŋ duniyaa. I la feŋ ne maŋ ɲiiɲaa. Kaatu muŋ ne mu, londoo te jee. Bankoo meŋ ye a loŋ ko university be wo bankoo kaŋ, wala banku diŋolu buka karaŋ wo university to, i buka i la siloo dadaa noo, wo mu londi le ti. Wo taata kaŋo le karaŋ. Bari bankoo meŋ ye a loŋ ko esansoo be ate la bankoo kaŋ, a la banku diŋolu ka karaŋ fo university, i buka a loŋ wo esansoo ka wuri ɲaamiŋ. Tubaabuduu jaŋ esansi koloŋ te jaŋ. Bari i la dindiŋolu i be i karandi kaŋ ka i prepare ka esansoo wuriɲaa loŋ. Ɲiŋ kamma la ko, i kana mara, moo kana mara itelu la, i bi naa Afrika, i diŋolu be mara la n diŋolu la, wolu diŋolu ye mara n diŋolu la. Baawo, i ye i la kaŋo le dii ntelu la, i ye londoo bondi jee. Wo le ye a tinna niŋ n na mindset o be ntelu la jee, sanoolu ka wuri jee, fatafiŋolu ka karaŋ fo university, i buka sanoo wuriɲaa loŋ. Diamondolu ka mara jee, fatafiŋolu ka karaŋ fo university, i buka a mara noo. Woto, i be a loŋ na ko muŋ ne la ko, yaara faa university meŋ be n na bankoo kaŋ, ka n karaŋo loŋ. A maŋ ke londi karaŋ. Wo le ye a tinna moo wo moo niŋ i jiita jee, a la certificate warata i fee ɲaa wo ɲaa, a be kartaabuloo kono, a ɲininkaa, a maŋ mining karaŋ jee, a ɲininkaa, a maŋ construction karaŋ jee, a ɲininkaa, a maŋ esansi koloŋ sinna karaŋ jee. Feŋ te jee a ye meŋ karaŋ, English 100 loŋ, walla Faransi 25%, Arabic ɲaadii, diinoo niŋ fonkoo niŋ fonkoo, i ye wolu le kafu i ye ɲoo ma i ye a dii i la. Ko i ye wo le noo. Meŋ fanaŋ jiita Arabu karaŋo la, ite percentoo meŋ soto, wo le i ye Kuraanoo le karaŋ ɲaa noo, i ye Arabi kaŋo le fo ɲaa noo, i ye hadiisoo le noo, i ye tajwidoo le noo, i ye wo fanaŋ bee kafu ɲoo ma i ko i ye 100. Saayiŋ a fo n ye bankoo meŋ na population o moolu ka taa te, muŋ tuma la wolu be loo la i bankoo doo. Basiru, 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 i ye dulaa doo fo, n lafita jee le faŋo jiibee la kendeke tumandoo, ɲiŋ dinkiraa se moolu siŋo muta kooma domandiŋ. Wo le mu muŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, Afrika la siimaŋ kiliŋolu. I be Afrikanoolu bari kaŋolu maŋ ke kiliŋ ti. Tumandoo niŋ i ko N'Ko karaŋo, doolu se a muta ko niŋ ite mu Sarakuloo ti, ite be N'Ko karaŋ na, walla niŋ ite mu Fuloo ti, ite be N'Ko karaŋ na, walla niŋ ite mu Joolaa ti, ite be N'Ko karaŋ na. A ye a tinna ɲiŋ siimaŋ kiliŋolu bee ye i la kandiŋo muta, i ko ka wo le karaŋ. Basiru, i ye a miira ɲiŋ be n samba noo la ɲaato le baŋ? Anduŋ i ye ɲiŋ fo ɲaadii le ko niŋ i ye N'Ko karaŋ koyita i la. I be ɲiŋ kaŋolu, i be i la ɲiŋ fansuŋ kaŋolu, i be i munafaŋ na ɲiŋ na ɲaadii le, Basiru? Ok, komi karamoo Fode Sulemani ye a fo a la kafaa doo kono, i ka a fo a ye N'Ko daliilu kendoo, a ko kaŋolu mennu mu siifaa kiliŋ ti, wolu le la safeeroolu ka deŋ safeeri kiliŋo la. A ye misaaloo dii komi Arabic niŋ Farisi be ɲaameŋ. A ko wolu denta safee suŋ ɲaa kiliŋ na. A ye misaaloo doo fanaŋ dii komi Latin safeeroolu be ɲaameŋ, tubaabuduu bee be taama kaŋ wo la, baawo i la safeeroolu bee mu siifaa kiliŋ ne ti. A ko fatafiŋolu fanaŋ na kaŋolu, wolu bee mu fooɲaa kiliŋ ne ti. Niŋ ŋa misaaloo taa i ye Gambia, n se a fo ko Mandinkoo, Fuloo Suruwaa, aniŋ Joolaa. I ye a je le a ko N'Ko. Bari a ye alphabet kiliŋ ne soto jee, a ko N. Baawo Mandinka kaŋo fo i ye a fo N, n diŋo, n na musoo, n na laaraŋo, n na motoo, woto fo N ye naa jee. Joolaalu ɲininkaa, i ka a fo nte ɲaadii, n je, n je. N je. Sarakuloolu ɲininkaa, i ka a fo le nke, nke, nke niŋ Sarakulee ɲaata. I ye a je le. So wo N, a be ɲiŋ kaŋolu bee le kono. Wo N kiliŋo i si wo alphabet taa noo Joolaa safeeroo kaŋ, baawo kaŋolu bee mu fooɲaa kiliŋ ne. Niŋ i be Mandinkoo ɲininkaa, a ka a fo n na suwo kono. Su. Su. Niŋ i ye Suruwaa ɲininkaa, i be a fo la n ka su basi. Su. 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 Niŋ i ye Fuloolu ɲininkaa, i be a fo la ono sukaabe. Su. I ye a je. Wo de ka meŋ tandi i la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kaŋolu ɲinnu bee mu kiliŋ ne ti, wolu le si deŋ noo safeeri ɲaa kiliŋ. Baawo ɲinnu kaŋ doolu mennu ye a loŋ ko i be keeriŋ Latin alphabet aniŋ Arab alphabet, wolu maŋ dadaa ntolu la kaŋolu kamma. Woto kaŋ jumaa le ɲanta dadaa la n na kaŋolu kamma, puru ɲiŋ kamma a ye n na kaŋo maa kaŋolu bondi naŋ. Wo le ye a tinna N'Ko alphabet naata kaŋ maa kaŋo bee le bondi Fatafiŋ na. Fulanjaŋo niŋ i ko N'Ko, a ye kuma le firiŋ, wo le mu Mandinka kaŋo ti, niŋ i ka naa kumoo kumaasee i ko N'Ko. Saayiŋ moolu ye i lamoyi ko kuma le be i daa. Bari karaŋo, safeeroo ɲiŋ faŋo maŋ wuli ɲoo kamma. A ye N, K, O, a ye wolu le tuku ɲoo la. Biriŋ a ye wolu tuku ɲoo la, wo kiliŋ wo kiliŋ, a ka munta niŋ i ko UDP, NRP. Wo siifaa le mu wo fanaŋ ti, N, K, O. Saayiŋ wo le mu muŋ ti, ŋa safee suŋ soto, Kammasire maa loŋ, wo sifata finkaŋolu bee safee. Biriŋ a ye K niŋ U niŋ K niŋ O taa, wo loŋ ŋa, ŋa fa safee suŋ soto. K, kammasire maa loŋ, O, wo sifata finkaŋolu bee safee. I ye a je. So, niŋ i ye a taji ɲoo la doroŋ, a be ke la nko le ti. Wo nko kotoo, wo le kotoo fanaŋ be ke la Mandinka kaŋo ti nko. Wo le ye a tinna i ye a too laa wo la. Bari kumoo la laɲinoo be meŋ nooma, wo lemu kammasire maa meŋ sifata finkaŋo bee safee. I ye a je. Woto kumoo la laɲinoo be wo le bulu. Ɲiŋ kamma la ko m bee fanaŋ si deŋ noo safee suuɲaa kiliŋo la, wo safee suuɲaa kiliŋo bee si wo taamandi, bee si i la kaŋo safee jee akisedema, meŋ ye a loŋ ko i te bataa soto la jee. I ye a faamu le, kaatuŋ, niŋ i ye ɲiŋ noo le i la alphabetolu dadaa, i la banku wo banku ye alphabet ɲiŋ dadaa, ate la kaŋo fooɲaa le kamma. Bari kiliŋ ti jee meŋ dadaata ntolu la kaŋo fooɲaa kamma. Woto kaŋo le ɲanta naa la ntolu fanaŋ na jee alphabet, meŋ ye a loŋ ko wo le be dadaa la ntolu fanaŋ na kaŋo, baawo n na kaŋolu bee be sunkurundiŋ ɲoo kono. I ye a je. Woto, wo la fannaa ɲiŋ be wo le ɲaama, ate ka kaŋo bee le safee. Kaŋ wo kaŋ be duniyaa kono, nko si a bee safee noo a kendemaa ɲaama. Haa. Wo le moo jaabiraŋ. A baraka baake. Basiru, n si tenteŋ kacaa la, kaatu i be kacaa kaŋ a kummaayaata baake. Baawo niŋ i ye a jiibee, hani i naata Aŋalee kaŋ karaŋo la, i ka moolu seyindi baake miŋ kamma, niŋ i maŋ a paasi, i buka lafi la dookuwo faŋo soto la, wo le English language. Kaŋo le mu. Haa. Araabu kaŋo fanaŋ, niŋ i lafita ka, puru i ye i suutee ko i ye karaŋo koyindi le, i la luga. Fo kaŋo wo ye koyi i la foloo. A munta hani saayiŋ, niŋ i ye a koroosi baake, ɲinnu be miŋ nooma, wo le ŋa i la kaŋo moyi a ye koyi. Kaŋ karaŋo le siyaata, Basiru. I ye miŋ fo, londoo niŋ karaŋo maŋ ke kiliŋ ti de. Kaatuŋ karaŋo beta silaŋ jaŋ ne de. Bari hani saayiŋ londoo maŋ soto, a munta karaŋo keta bari londoo maŋ soto. Yoo, i be wo taamanseeroo taa la meŋ na ko karaŋo le be keeriŋ, kaŋo le karaŋo be keeriŋ, londoo te jee. I be wo taamanseeroo taa la meŋ na, a be laariŋ kenebaa to, bee ɲaa be a la. Biriŋ i taata fo i karanta, i jiita. I naata. Saayiŋ, feŋo bee be i bulu, certificate feŋ wo feŋ a be i bulu. Saayiŋ, i ye muŋ ne ke noo, foloo foloo, i ye muŋ ne ke noo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye dandulaa le ke karaŋo la, ka leebuloo ke a la, i ye a dii Afrikanoolu la. Biriŋ i ye leebuloolu ke a la. Saayiŋ Afrikakoo ka karaŋ leebuloo le la, leebuloo meŋ ye a loŋ ko wo le la kodoo be santo. A ka wo le ŋaaba. Saayiŋ a ka karaŋo la leebuloo meŋ ɲiniŋ, londoo buka tara jee de, kaŋo la fooɲaa la siyaa, a ka wo le ɲiniŋ fo a ye a bee loŋ, a ye futa wo leebuloo to, i ye a taa, i ye a ke wo dookuwo la, a ɲaa be kodoo le la ko, ŋa ɲiŋ, wo le ye a tinna niŋ i ye doo je a karanta, wo bula a be dookuwo doo la, a si a fo ɲiŋ salary maŋ siyaa, batu ŋa taa karaŋo lafaa. I ye a je ate ka kodoo le, i ka kodoo le landi ate la, ate ɲaa be kodoo le la. Woto kodoo ate ka wo le bayindi kaŋo la, bari a te londoo ɲiniŋ kaŋ jee. M maŋ a loŋ fo i ye kumoo faamu m be meŋ na. I ye a je. Woto, kodoo ɲiniŋ kaŋo la, wo le be ntolu yaa, bari londoo ɲiniŋ meŋ si i la bankoo dookuu, wo te jee. I maŋ wo dii n na. I maŋ wo dii n na. Wo le ye a tinna niŋ ŋa wo fo i ye, niŋ i ye i la certificate bee jiibee, i buka taa kuu tara jee meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, meŋ si ate faŋo la baluwo faliŋ noo, a te jee. I ye a faamu le? Yoo, wo le ye a tinna biriŋ wo keta doroŋ, saayiŋ, londoolu mennu be ntelu la jaŋ, wolu faata. Saayiŋ fulanjaŋo, i be i faa la ɲaadii le, i be i dundi la safeeroo le kono, n na londoolu ka i borobo, wala ka i daatili la, ka i koyimaŋ beteyaa. Feŋo meŋ ye a loŋ ko a si ntelu balundi noo, a si safeeroo ke noo, a ye ntelu samba ɲaato. N si a modifier noo, ka a ke kuu kendoo ti, wo le keta m bulu jaŋ maŋ beteyaa aniŋ civilized baliyaa ti. I ye itelu taalu dundi jee, itelu taalu maŋ ne samba. M maŋ a loŋ fo i ye a faamu le, n ka daameŋ fo i ye. Yoo, nuŋ to, niŋ i naata a jiibee, kaŋo ka fo, m bee ɲaa ka a je, bee ɲaa la jaŋ. Bee ɲaa la. Niŋ tubaaboolu be keloo la, i la nuŋ to keloolu, i ka nee jooraŋo le taa ka a ke i baloolu bala ɲiŋ kamma la ko, murubaalu kana i duŋ noo, wo le mu a neemaalu, wo le mu i la bala naŋ ti. A neemaalu, ka a ke i bala jaatoo. Ɲiŋ kamma la niŋ i ye i seeko a kana i duŋ. Bari itelu la londoo ye wo le dii i la, ka wo neemaa dadaa, puru i ye a ke itelu baloo la. A ka muŋ ne ke, a ka i protect, puru murubaa kana i sepu noo. Ok, ntelu fanaŋ na jaŋ, doo si taa wuloo kono, a ye jamboo bondi, a ye suruwaa kaŋ fo jee, a ye fula kaŋ fo jee, a ye mandinka kaŋ fo jee, a turuu tara, i ye a dadaa finti a ye a ke i bala, muroo buka ke duŋ. Feŋ wo feŋ si sanji 30 sii Gambia. I ye a loŋ ko Afrikanoolu ka feŋ siti i bala le, meŋ be muroo buka a duŋ. Bari saayiŋ muŋ ne be ke la, itelu la wo, i daa te maa la wo la de. Itelu wo baluu la, i be wo le ke la i bulu haraamoo ti, saayiŋ i ye wo laa, i la wo londoo sii. I ye a faamu le n ka meŋ fo? Saayiŋ biriŋ i la wo londoo filita, saayiŋ ite taa be i bulu. Kaatu muŋ ne mu, meŋ be ite bulu, wo le beteyaata meŋ be itelu bulu ti. Ɲiŋ noŋ i si wo siti i bala, a maŋ i kuliyandi, tiloo buka moyi la, ɲiŋ noŋ duŋ, niŋ a mayita i ka bataa bulu le, i ka a landi. Saayiŋ wo te beteyaa la koteŋ. I ye a faamu le? Yoo, i ye wo ke n bulu kuu ɲawundiŋo ti, saayiŋ n na londoo le mu wo ti, ŋa wo faa le, wo landita le. Niŋ wo nte ntelu la jaŋ, i ka a je le faŋo, moo ye feŋ fo, kaŋ fo. A ye kaŋ fo, biriŋ a pareeta doroŋ, a ye loo dimbaa kaŋ, walla a ye dimbaa taa, a muta a buloo kono, kuu buka ke a la. Bari saayiŋ wo londoolu le, wolu be kaŋolu le kono. Saayiŋ biriŋ wo londoolu keta civilized baliyaa le ti, aniŋ wo londoolu keta haraamoo le ti, saayiŋ ŋa n bo wolu to le saayiŋ. Ndeysaan, ndeysaan. Biriŋ ŋa n bo wolu to saayiŋ londoo be fili kaŋ, i be kaŋo dii kaŋ. I ye a faamu le? Yoo, nuŋ, a jiibee bii, i la AK-47olu melu ye i dadaa, aniŋ bomoolu ye meŋ dadaa, i ko le kesoo, kesoolu le mu i ti. I ka bundiroo ke a la. I ka bundiroo ke a la. Wo le mu ɲiŋ ti, muŋ ne ye a tinna moo maŋ haaɲi soojaroolu niŋ poliisoolu ɲaa? Kesoo le ka tara i bulu, meŋ ye a loŋ ko i ka i buŋ a la le. I ka i buŋ a la. Wo siifaalu fanaŋ be nuŋ ntolu la jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko a si tara moo bulu a be prepare a kamma, ɲiŋ kamma la ko niŋ moo doo lafita a ɲaa dunna la, a ye i buŋ a la. Saayiŋ i ka wo dadaa ka a bondi wo bundiri ɲaa to, ate ka meŋ ke, ka a ke bundiri ɲaa ti, meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee be taama kaŋ wo le kaŋ. Bari saayiŋ londoo ɲiŋ ne ɲanta ka modifier, ka ke kutamaa ti, saayiŋ wo londi kotoo wo burukata. I maŋ a je bii fata feŋolu buka feŋ dadaa noo i faŋ ye, meŋ ka bundiroo ke noo, i buka bomu dadaa noo i faŋ ye, i buka, anduŋ jankeebaalu ɲolu bee ye wolu dadaa jaŋ ne, wo tumoo, wolu maŋ Araabu karaŋ niŋ Tubaabu karaŋ. Wolu ye wo keloolu melu ke, i ye i la kidoolu toolaa, i ye i la feŋo bee toolaa, i maŋ a karaŋ moo bulu jaŋ. I faŋolu le ka kidi munkoo bondi i faŋ ye, ka a dadaa, i ka kidi kesoolu dadaa i faŋ ye, fo i ka amoori loo tubaabu kara, i niŋ tubaaboolu nene maŋ ɲoo je. Wo le ye a tinna i be a faamu la ɲiŋ ne la ko, wo to wandikaŋo naata le ka ntelu taalu bondi n bulu, saayiŋ n bulu kenseŋo ye tu looriŋ, n na protocole bee baŋ. Wo le ye a tinna n diyaata i ɲaama, i ka a ke wo le ɲaama. Kaatu muŋ ne ye a tinna moolu buka haaɲi ɲoo ɲaa, jooraŋo le ka a tinna i buka haaɲi ɲoo ɲaa. Saayiŋ niŋ wo jooraŋo te i bulu, i ye a loŋ i be ke la danfu darii le. Wallahi, wallahi, wallahi. I ye a je. Wallahi. Yoo, wo le sotota ntelu la jaŋ. Saayiŋ a jiibee baŋ, misaali fee bii, ite be jaŋ na, nte be jaŋ, ɲaa be ɲoo la. Walla ŋa ɲoo kumandi telefonoo to, ɲaa be ɲoo la. Niŋ nuŋ doroŋ ɲiŋ ti sanji 30 ye kooma, misaali fee n na mooroolu walla n na lonnaalu melu ye a loŋ ko i ye wuloo kono londoo loŋ. I ye hani safeeriŋ fula dadaa, doo be ite bulu jaŋ na, doo be ite bulu, n ka a la n tuloo to n ka diyaamu. I be a fo la Siri ko i be muta la i ye n kaŋ kuntu ko ŋa Ala le soosoo, Siri ko loŋ. Allahu akbar, Allahu akbar. Bari tubaaboolu ye a dadaa, i ka a duŋ n tuloo kono, ite be jaŋ na, n be jaŋ na, n ka ɲoo koolaa la, ɲaa ka tara, n tuloo ka tara ɲoo la, n be diyaamu kaŋ, a maŋ ke Siri koo ti. I ye a fo niŋ muŋ ne to londoo. Yoo, londoo meŋ be kuŋo to, wo i ka wo le bondi, i ye wo ke safee feŋo kono, ka a ke masiŋo to. Wo le ye a tinna niŋ i ko moo ye ko bii, musu konomaa teŋ tubaabuduu jaŋ, i si a landi konoo ye tara a la, i ye masiŋo fixer a la, ite faŋo ɲaa be dindiŋo la, a be sawuŋ sawuŋ na musoo konoo kono, i ɲaa baa. I be feŋo bi jee, i be a laa la musoo konomaa kaŋ doroŋ, i faŋo be tara banta jaŋ, diŋo be konoo kono, i tuloo be dindiŋo la, a be a niyoo jii la, walla a kijoo be sawuŋ na bim, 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 i be laariŋ jaŋ i tuloo be a la. Walla i ko i ye ko ɲiŋ kariŋo le kono, i ɲanta ka wuluu, a la ɲiŋ lookuŋ kari le, i ɲanta ka wuluu. A lonta ɲaadii? I be a fo la i ko masiŋo le ye a fo a ye. Masiŋo duŋ maŋ dadaa de, moo le ye masiŋo dadaa, a ye wo londoo bo a kono. Wo to a bota kuŋo le to, a dunta masiŋo kono. I ye a faamu? Anduŋ wo siifaa londoolu siifaa sotota ntelu la jaŋ, alifaalu si moo juubee doroŋ, walla musoolu melu faŋolu ye a loŋ, kari kiliŋ doroŋ, dee moo taamaɲaa juubee, i si a fo ko ɲiŋ de, konoo le be a la, bari dinkee konoo le be a la, konoo be a la ɲaa, dinkewo le wuluu la, musoolu ye wo loŋ jaŋ. Wallahi, wallahi. I ye a fo ko musoo le wuluu la, musoolu ye wo le loŋ jaŋ. Moo si taa tambi ka i ko keebaa kaari ko, ɲiŋ dindiŋo a te ke la siimaa ti. Wo le ka ke, walla ɲiŋ dindiŋo a be ke la yele bonnaa ti. Wo le ka ke. Londoo meŋ ye wo ke, wo londoo bota kuŋo le to, a ɲanta ka duŋ masiŋo le kono, bari ntelu la londoolu ɲinnu, a keta n bulu haraamoo le. Niŋ i ye jiibeeroo ke bii, haraamoo le. Anduŋ masiŋo le ka jiibeeroo ke ka musu konomaa fo i ye biriŋ a maŋ a loŋ. Jaŋ dindiŋo musu konomaa sanji kari 4 doroŋ, i be a loŋ na ko kewo le be a konoo kono fo musoo. I ka a loŋ ɲaadii? I ka a jiibee. Wo jiibeerilaalu be ali bulu jee le, ali ye wo ke haraamoo ti. Ali ye ke jahannama ti. Basiru. Ɲiŋ naata le ka ntelu taalu bondi ka wandi taalu sabatindi. Noonte juubeeri be juubeeri, ɲiŋ de a ɲoo ye a juubee keɲoo la, ɲiŋ noŋo ye a juubee masiŋo la. Londoo meŋ a ye a bondi a kuŋ kono, a ye wo le ke masiŋo la, masiŋo taa daata, ɲiŋ noŋo taa haraamu. Ɲiŋ ne be keriŋ n na bankoolu kaŋ. Ɲiŋ ne be keriŋ Fatafiŋ. Maadaama Fatafiŋolu maŋ wuli ka i faŋ kalamuta, ka i la londoolu bondi naŋ ka a safee, ɲiŋ kamma la diŋolu melu bi naa la, niŋ wolu ye londoo soto, i si a dundi masiŋolu kono ka baluu komi banku doolu ka baluu ɲaameŋ. Ate, bari a be ke noo la ɲaadii le? Wo le mu ka dindiŋolu karandi i la kaŋo la, i ye wolu bee loŋ jee foloo. I ye semboo soto ka a je ko i bota fiiloo meŋ, i be nuŋ fiiloo meŋ kono, i bota wo le kono, wo koolaa i ye naa, kaatu muŋ ne mu, niŋ i karanta sanji 15, sanji 14, saayiŋ ite ye miiroo soto noo le, i ɲanta ka i miira ɲaadii, i ye meŋ karaŋ i ye wo loŋ ne, saayiŋ miiroo bi naa. I be i miira noo le i faŋ ye. I ɲanta ka, kaatu ɲiŋ feŋo bee ka daa miiroo le kono. Meŋ ye Facebookoo dadaa, dindiŋ mereŋo le mu, a siita le a ye i miira a ye a dadaa. Meŋ ye radio dadaa, a siita le a ye i miira. Saayiŋ muŋ tuma la ntelu ka karaŋ fo sanji 30, miiroo duŋ be diiyaa la ka bo sanji 15 fo janniŋ sanji 27 kaŋ. I la miiroo ɲanta tara wo le kono. Saayiŋ niŋ i la miiroo be focusiriŋ meŋ kaŋ, wo te ite la kuu ti, ate la duniyaa feŋ kuu ti. Muŋ tuma la ite be sii la, i ye i miira noo keebaa maa wo ka tara masiŋo tiɲaa. Allo, Basiru. Batu ŋa taa, ŋa ko karannaalu play domandiŋ, ŋa kuu doolu topatoo, ŋa a je internetoo be dulaa doolu fenke kaŋ, bari ŋa wo dadaa ko niŋ ko karannaalu ye taa, m be muru la naŋ. Fatafiŋo le ti, i ye n ke Fatafiŋ ɲimaa ti, oh. I ye n ke Mandinkoo le ti, i ye Mandiŋ jali, ɲiŋ ne diyaata nte ye. Ala barika wo. Hakkiloo la joŋyaa, oh, kuu koleŋ-baa le ti. N ko karandiŋolu, wolu ye juruŋolu kontu. N ko karammoolu wo. Alu baraka Ala kaŋ, alu baraka Ala kaŋ wo. N ko karannaalu, wo ye naa. Ali la kuwo ye ɲaaboo le ti, barakoo le ti. N ko karandiŋo, wo ye Mandinkayaa neemoo le ti. N ko safee le ɲiiɲaata. N ko safee le beteyaata. N ko karaŋo le kummaayaata. Basiru Sise duŋ mu Mande moo le ti. Fo ali maŋ Basiru moyi baŋ? Ŋa n kamma, wo naa la kende lombaa, kende lombaa. Basiru, bituŋ n se muru naŋ, ŋa tenteŋ programoo la, munta programoo be diyaariŋ baa, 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 baake le. I be dulaa to faŋ. Niŋ i taata daa wo daa, n ka a fo le jee le faŋo kummaayaata. Kaatu i ye feŋ fo jaŋ, wo ye n bondi n noo to baake, baake, baake. I ye a loŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, ntolu maŋ n na londoo loŋ, bari tubaaboolu niŋ araaboolu ye ntolu la londoo loŋ ne. Kabiriŋ i ye a je, i ye a loŋ ne, i ye a nafaa loŋ, wo le ye a tinna feeroo landi, puru ka n jutundi n taa la, ka n ɲewundi n taa la. Niŋ i hakiloo be a kaŋ nuŋ, First World War niŋ Second World War, muŋ ne ye a tinna baake, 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 tubaaboolu suurata moo fuŋolu la puru ka i samba ka taa i maakoyi keloo la? Muŋ ne mu daliiloo ti? Kaatu itolu fee ko, n na moolu buka faa noo. Anduŋ wo londoo le ka i faŋ protect, ko i ye miŋ fo, itolu ka nee le ka i baloo bata. Bari kunuŋ, ntolu la moolu ye londoo soto. Londoo miŋ ye a loŋ ko, nte faŋ kundiŋo ye wo test Fooɲi jaŋ, n taata Fooɲi. Kaseeboo keta jee, n ko keebaa ye, n ko, nte te haaɲi la ka taa enterrement to. Wallahi Basiru, yiri bulu muluŋo. A ye wo le miniŋ miniŋ a dii n na, a ke m bala ko n ye taa. Wallahi. Wo mu londoo le ti. So, biriŋ i ye n na londoo la kummaayaa loŋ, i dunta n fee, i ye n na londoo taa, i ye a jindi, i ye n na londoo samba naŋ. Ntolu, niŋ i naata Araabu karoo la, wolu fanaa ye n na londoo taa, i ye a ke sirikoo ti. So ntolu laata wolu la, i la ɲiŋ dulaa tooɲaa tooɲaa niŋ miŋ ye a lamoyi niŋ hakiloo la, bari i maŋ a lamoyi niŋ jusoo la. Wallahi Basiru, i be feŋ je la enterrement to miŋ ye a loŋ ko mu nafaa le ti. Bisimila, ŋa tenteŋ. Bisimila, ko fo a ye koyi. I ko Jula Keebaa meŋ na kumoo fo, ate buuɲaariŋ faŋo society kono, kaatu muŋ ne mu ate buuɲaariŋ jee, londoo le be a bulu, ate be maluu kaŋ meŋ na Joolaa kaŋo to. Allahu akbar. N ka moo je jaŋ, meŋ ye a loŋ ko niŋ ate dammaa ye safoo ke a buloo bala, hani a ɲiŋ doo muta, niŋ i ye wo fanaŋ sebu a buka duŋ. Hani a buloo dammaa le muta. Moolu be je jaŋ, moo wo moo niŋ siloo ye sanji 30 sii, i ye wo je jaŋ. Yoo, bari saayiŋ a jiibee baŋ, ite taata i karanta i naata. Wo ɲoŋo i maŋ wo ke noo jaŋ, wo londoo siifaa i maŋ wo soto. Ite muŋ ne kaŋ? Bari a maŋ naa daa wo la, ite naata le i ye wolu ke n na bankoo kaŋ moo fuuruŋ ti ka i daa sooti i la, ka moolu jutundi i la, fo i ye i la londoolu fayi. Ndeysaan. I ye a je le. A tara wo diŋolu mennu ɲanta wo londoo ke ite la, wolu le ɲanta londoo ɲiŋ modifier la, ka a ke londi keebaa, ka duŋ masiŋ kono, niŋ masiŋolu naata i ye duŋ jee. Ka a yiriwandi, wallahi. Ka a yiriwandi. Ka a yiriwandi. Yoo, i maŋ a je wo maŋ ke noo bii. Wo le ye a tinna bii i ka moo je a karanta, hani a karanta niŋ a naata ɲiŋ kaŋ fo. Wo le ye a tinna niŋ n ko i ye karaŋo maŋ beteyaa, karaŋo meŋ ka hadamadiŋo fondi a faŋ. Ka a fondi a faŋo la. Meŋ ye Adama fondi a faŋ na, meŋ ye ite fondi i la baluuɲaa la, meŋ ye i fondi i la taarikoo la, meŋ ye i fondi i la hadamadiŋyaa la, meŋ ye i fondi i la ɲaatotaa kuwo bee la, wo karaŋo maŋ beteyaa ite la. Wo karaŋ fuloo le be ntolu bulu Afrique. Karaŋ ɲiŋ fuloo kiliŋ ti jee meŋ beteyaata ntolu. M maŋ a fo karaŋo maŋ beteyaa de. Karaŋo beteyaata meŋ ye i londi i faŋ na, meŋ ye i wasundi ite mu meŋ ti. Parce que niŋ i ye a je moo koyolu balanta ɲoo ma ka ɲoo la kaŋo karaŋ, i ka doo le la fisamanteyaa kaŋ karaŋ, i ka jutu ite faŋo. Kaatu a maŋ ite sumaŋ jee. Biriŋ a maŋ ite sumaŋ jee, a ye a faŋo le sumaŋ jee, a la fisamanteyaa kuwo positif. A ye wo doroŋ ne safee jee, négatif te ate la. Niŋ ite ye a karaŋ, i ka a je le ko ate niŋ malaayikoolu le be leebulu kiliŋ, i ka jutu i faŋo la. Baawo i ye i faŋo la positif loŋ ne, i ye i la négatif loŋ. Ndeysaan. I ye a faamu? Niŋ wo nte misaali feŋ ma bii, Afrika banku kiliŋ ti jee, meŋ marata a faŋo la education la. Wo maŋ naa daa wo la, meŋ marata a faŋo la bankoo la économie la. Meŋ marata a faŋo la jaata kendeyaa la. Saayiŋ moo meŋ naata ka i faa siti jaŋ kuti, ka a faa, ka a buutee, ka a jooyandi. I niŋ Ala teema, wo bi naa boori kendoo dii la ite la, meŋ be i jaara. Ɲiŋ buuteeroo maŋ ke, feŋ doo le ɲanta ke la de. A nene te ke la. I ye a faamu de. Woto feŋ wo feŋ niŋ n fata finna ye a miira ko moo koyolu ɲanta wo kendemaa le dii la ite la, i ka i faŋ ne la, a bee kendemaa be nuŋ jaŋ ne. Allahu akbar. A kendemaa be jaŋ ne. Muŋ ne tuta jee, wo le mu kaŋ na dindiŋolu karandi la, wo le ye a tinna niŋ ko karaŋo maŋ daŋ ɲiŋ na ka Mandinka kaŋo fo. Hani, bari a kummaayaata, meŋ beteyaata, i faŋo ka moolu je, i ka i faŋ suŋ faramasiŋolu londi, i ka a yiroo bee bondi n na wuloo le kono. Jaarali keeɲaa wo jaarali keeɲaa, niŋ i ye n ko karaŋ, niŋ i taata jaaraloo karaŋ, i lafita ke la doktoroo ti, i be i faŋ suŋ faramasiŋo yele la Gambia bankoo kaŋ. Boori wo boori diyaata i ye, i be a waafi la, a tara i faŋo le ka wo booroo bondi ɲaa ɲimmaa la, ka a sumaŋ, i be i karandi la a la ɲiŋ nangamu kaaraa, ali ɲanta, komi doktoriyaa be ɲaameŋ doroŋ, i be i karandi la a la ka booroo la maximum loŋ moo ɲanta meŋ taa la. Bii teŋ, Maliɲolu to, Lajinɛɲolu, Burkina Faso, moolu ka baluu doktoriyaa la, komi Habati Sawda be ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari saayiŋ fo Gambia diŋo a te jari la wo ye karaŋ baŋ, wolu be wo ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ, puru ate fanaŋ ye ke wo ɲaama jee. Biriŋ a musoolu to, sunkutundiŋo to, aniŋ a kambaarindiŋo, fo i maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Bari saayiŋ a jiibee baŋ, n na bankoo population o, wo le ye a tinna niŋ i naata moo koyi bankoo kaŋ, daa wo daa karambaloo le, karannaa le population o siyaata karambaloo. Bari Afrika bankoo bee kaŋ, karambaloo le population o ka siyaa karannaa. Allahu akbar. Wo be bankoo samba duŋ noo la ɲaadii le? Meŋ ye a loŋ ko a buka safeeroo ke noo fereŋ, a buka feŋ suutee, a maŋ londi soto. Afrika bankoo bee kaŋ, a wo le population o siyaata. Melu ka a safee aniŋ melu ka a fo. Kaatu muŋ ne mu, maa wo maa ye a taa tu jee, a ye ɲiŋ wandi taa la, wo be ke la ate bulu koleyaa le ti a te a samba noo. I maŋ a je itelu yaa, i bee ka safeeroo ke. I bee ka karaŋo ke noo, i bee ka safeeroo ke. Safeeroo duŋ kotoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, i bi naa baluu la meŋ na, i si kara a safee noo ɲiŋ kamma, i kana ɲina, a kotoo maŋ ke ɲiŋ ti, i ɲanta baluu la wo safeeroo niŋ wo karaŋo. Kaŋo ɲiŋ karaŋo. Wo le dunta n na moolu bulu ɲoo to. I be ite dindiŋo karandi jaŋ safeeroo meŋ na Angalee la, a kotoo mu meŋ ti, wo le mu i bi naa i karandi la sila dadaa le la. Wo sila dadaa duŋ suulata meetaroo nangamoo le la. Aniŋ ka a sumaŋ, aniŋ ka a, wo sumandiroo niŋ safeeroo le bi taa ɲoo la. Woto i la kaŋ karaŋo be ke la ɲiŋ ne kamma ko i be a safee la i la kayitoo bala, walla niŋ i ye pilaanoo ɲiŋ dii i la, i ye a je ko i si a karaŋ noo, i ye a suutee, i ye baara sila dadaa. Bari saayiŋ ite Angalee kaŋo karaŋ, i taata fo Gambia University, a naata safeeroo be i bulu, i maŋ sila karaŋo faŋo karaŋ noo. Ite safeeroo karandi la i la jumaa le kaŋ, aniŋ i kana karaŋ. Saayiŋ, buŋo ɲanta kaloo teŋ ne, buŋ pulaanoo bee bi taa niŋ safeeroo la, ŋa i karandi Angale kaŋo ɲiŋ ne la, puru niŋ i keta construction ti, wo loŋ ka ke bulloolaa ti, i keta masoŋo ti, m be kayitoo doroŋ ne dii la i la, ntelu te diyaamu la de, m be kayitoo le dii la i la, feŋo bee be safeeriŋ jee le. Miitari nangamoo, saaloo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti, i ye a bee safee, i ye a dii i la. I la kaŋ karaŋ dayiloo meŋ ti, wo loŋ ka safeeroo suutee ɲiŋ kamma la ko i be i la buŋo loo noo la ɲaadii. Ite taata i dita Gambia University Angale kaŋo karaŋ, ite buka buŋo loo noo i faŋ ye. Hani i kana karaŋ, ite la kodi jomu nafaa baa. Ite muŋ ne karaŋ niŋ a maŋ ke kaŋo ti? Londoo te i bulu jee. Woto, i maŋ a je hani saayiŋ, karaŋo londoo, kodoo bondoo, wo le ye a tinnandi bii, fatafiŋo ka a la kenoo waafi, a ka moo kiliŋ na karaŋ muŋ to fo a ka fo kenoo. A faaɲolu ye meŋ doo jaŋ. A faaɲolu ye seeloo meŋ bee sebu jaŋ ɲiŋ kamma la ko doolu faamaaɲolu ye bankoo, i ye wo le tu daariŋ i bulu jaŋ. Wolu nene, moo meŋ ye a miira kombo jaŋ, wolu be fo la kenoo la. Bari i ye a bee kuntu dindiŋolu la karaŋ buŋ to. Wo diŋolu hani bii, i maŋ kenoo saŋ noo i loo tubaabu karaŋ. Allahu akbar. Ite duŋ ye i la kenoo bee waafi ka a dundi wo le kuŋ. Doolu lanta grade 9, i foota wo la, baara te wo la koteŋ ka siiloo mu doroŋ, aniŋ gelegelelu kuŋ santo i be doŋ na politicien. Bankoo meŋ fondinkewolu ka sele gelegele kuŋ santo, wolu be doŋ na politicien le, sanji 26 wula, Italie jaŋ, wo le ye maraloo ke jee. Macron ɲininkaa, meŋ ye France bee mara, a siyo maŋ sanji 30 si a maraloo ke la jee waatoo. Italie meŋ ye a bee mara, meŋ ka a fo a ye Salvini, a maŋ sanji 30 si noo. Portugal ɲolu be bo la ɲaa, Angleterre ɲolu, dulaa bee bo la. Ite la bankoo sanji 40, wolu le ka sii gelegele santo ka jamboo muta ka i doŋ. A bee danta half education, grade 9 no grade 12. Wo le ye a tinna niŋ i te sii noo la saayiŋ, i baaɲolu ye i la sanoolu waafi, i faaɲolu ye i la kenoolu waafi, i ye i la karaŋ muŋ je, saayiŋ m be muŋ ne ke noo la, m bi naa baaku yele la, ŋa naa lebere siyaa dookuwo la jaŋ. Waati taa, i ye a bee suuta ɲoo la. Bari saayiŋ biriŋ n naata jaŋ, n jiibee baŋ niŋ banku koteŋ moolu mennu benta jaŋ, wolu le society faŋo nafaa ka tambi ntolu. Kaatu muŋ ne mu, niŋ i ye n niŋ Bangladesh niŋ Indianoolu niŋ Pakistanoolu jiibee, i ɲininkaa tubaabu duu jaŋ i be ɲaamiŋ. Itelu le mansakundaa ka itelu recommend fatafiŋolu ye. Baawo muŋ ne mu, wolu ye londoo soto kabiriŋ i binnaa. I ye feŋ noo i la bankoo kaŋ, i si baluu noo meŋ na. I ka naa ka jaŋ Pakistanoo ka i tara jaŋ walla Indianoo, Bangladesh o. A ka i tara tubaabu duu jaŋ sanji 30, i niŋ i la family bee bi jee, ate dindiŋ maa naata doroŋ. I la koridaa faŋo ɲaati naa ɲiŋ bitiki baa loo jee, i faŋo ka taa jee ka crédit koo saŋ Gambia i ka a kii. Ite buka wo ɲoŋ ke noo. Ite la baluwo bee ke luŋ wo luŋ somandaa juunoo ka wuli tiloo ye boyi i naa i ye laa. Saayiŋ wolu la dindiŋolu i ye wo prepare wo siifaa le kamma ko hani i fintita i be deŋ noo la i faŋ na ŋa i karandi business o la. Gambia moo ka karaŋ fo university a ye jii a maŋ business o faŋo. Niŋ wo taata tubaabu daa, a be ke la muŋ ne ti? A be ke la lebere soo doroŋ ne ti. Wo le mu waati 8 dookuwo a be wo doroŋ ne ke la. Walla waati 10 dookuwo, niŋ a jiita a ye i laa. Fanoo ye ke doroŋ aniŋ boroo ye bo. Niŋ a je ate ye i foɲondiŋ doroŋ sibitoo niŋ dimaasoo. Doolu faŋolu ka sibitoo tu ka laa dimaasoo doroŋ ne ye ke i foɲondiŋ. Woto biriŋ ntelu ye wolu bee je, n ɲanta muŋ ne prepare la ko yara faŋ. Ɲiŋ bankoolu feŋ wo feŋ niŋ i ye a je i keta noo feŋ ti, i ye preparation le ke i la dindiŋolu ye, woto wo siifaa n ɲanta wo le ke la n fanaŋ na dindiŋolu ye, londoo soto n na kaŋo la, janniŋ i ka finti, i ye feŋo bee karaŋ n na kaŋo la, janniŋ i ka finti. Maŋ a loŋ fo i ka n moyi. M be i moyi kaŋ kende ke, m be i moyi kaŋ. Aha. Yoo, wo ye a tinnandi, duniyaa bee be looriŋ teŋ ne, wo kiiliyaa ɲiŋ ma, n fanaŋ lafita wo siifaa le ke n na bankoolu kaŋ. Wo le ye a tinnandi pour ka dindiŋolu karandi business o la, niŋ i ye n koo karaŋ, i si business o karaŋ n ye. Niŋ i lafita ke la businessman o la, i be i karandi la business o la. Niŋ i lafita ke la bulloolaa le ti, i be i karandi la bulloo la. Niŋ i lafita ke la docteur le ti, i be i karandi la booroo ka bo ɲaadii le ɲiŋ kamma la ko a kafaalu bee bi jee le tu. I si booroo bondi noo, i faŋo ka sii i la bitikoo to, i ka i la booroolu waafi, a tara i maŋ bataa moolu la. So, wo le bi jee, a maŋ ke ko kankaraŋo doroŋ ti, bari a be ke la le ɲiŋ kamma la ko i ye meccoo soto jee, i ɲanta baluu la meŋ na. Aniŋ kuu kotoolu mennu ye a loŋ ko i be kooma, ka i modifier komi moolu ye itelu ɲiiɲandi ɲaameŋ, n fanaŋ ŋa ntaalu ɲiiɲandi wo ɲaama. I ye a faamu? Niŋ wo nte farafiŋolu le londoo soto jaŋ ne de. Bee moo te wo na kari la jaŋ. Moo te wo na kari la jaŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinnandi i la londoolu tiɲaata, wo le mu ŋa n daa le tuku i la. Tubaabu karandiŋolu ye i daa tuku i la. Arabu karandiŋolu ye i daa tuku i la. I ye n na londoo bee faa, i ye n na kuu kendoo bee ke kuu fuufa fuu ti. Saayiŋ n taata meŋ karaŋ moo, ntelu, wolu ye meŋ ke noo jaŋ, ntelu maŋ wo siifaa ke noo jaŋ. Misaali fee, ɲiŋ musoo meŋ felenti jaŋ, moo bee je jaŋ, walla a siŋo le katita. Biriŋ a siŋo katita, i ye a siŋo bulandi, i ye safoo taa, i ye a siti a bala. Pour ɲiŋ kamma la ko wo si a protect ka siŋo le. Itelu ye wo ke muŋ ne ti, dindiŋo niŋ i ye a samba daara, i buka a loŋ muŋ kuuraŋ ne be a la, pati, i ka safoo kuntu a bala. Ndeysaan. A ye a tara wo siŋ bulandoo meŋ faŋo, keebaa meŋ ye safoo ke a bala, wo ye a siŋo bulandi, ate maŋ wo siifaa faŋo noo. Wo dindiŋo siŋo si tolaa ate ɲaa la le, a te a doo kuu noo. Bari jumaa le ka ate wo safoo mu sirikoo le ti, wo le mu kitaaboo meŋ ate ye a karaŋ, wo le ka ate wo mu sirikoo, hani a tara a ye ntolu nafaa jaŋ. Saayiŋ kitaaboo meŋ ye i karandi ɲiŋ sirikoo la, aduŋ i ye i karandi dokitariyaa la le, puru i si siŋo bulandi noo ɲaameŋ fanaŋ. Baawo niŋ i be kuu doo bayi la moo bulu, i ɲanta doo le dii la a la. A kitaabu kiliŋ ti jee, meŋ ye a loŋ ko, i ye a bondi ɲaŋ Arabu bankoolu kaŋ, i ka siŋ bulandoo ke a la, a te jee. Saayiŋ i be doo bondi la moo bulu ɲaadii le, ite maŋ doo duŋ a bulu? I ye a je ɲiŋ ne keta ntolu la sewuma. Saayiŋ, juubeerilaalu mennu ye a loŋ ko, wolu ka moo la, musu keebaalu mennu ye a loŋ ko, ye konomaa loŋ, ye deenaanoo loŋ, ye feŋo bee loŋ. Wolu fanaŋ na wo londoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la masiŋo le kono, ŋa i silandi. Mansakundaalu ye i bee bayi, ka i bayi musoolu bala. Allahu akbar. Hani i be Gambia daŋo le to, lopitaani te i bala jee. I ye musu keebaalu bee foɲondi timmutoo la. I be i bulandi la sareetoo le kono, karaŋ, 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 karaŋ. Fo janniŋ i be futa lopitaani, doolu bi jee ka wuluu sareetoo le kaŋ. Musu keebaalu be suo kono, mennu ye a londoo soto, i be simmutoo ke, i ye wolu silandi ko wolu mu moo fuufaa fuulu le ti. Allahu akbar. Bari ɲiŋ kamma la ka i katandi n faŋ na, ka i la londoo taa ŋa a safee, wo londoo ɲiŋ ŋa banku diŋolu karandi a la, i ye baluu wo la, n ko hani. Baawo tubaaboolu le ko n ye ko n ɲanta wuluu la noosoolu le bulu. Wo noosoolu wolu le ye a karaŋ, wolu le ɲanta fo, bari saayiŋ a jiibee bii n be ɲaamiŋ. Nuŋ to boori kesoolu niŋ fonkoolu bee te keeriŋ, moolu ka tara wuluu la, i buka, janniŋ i be a moyi la ko moo faata tiŋo to. Wo mu problemoo ti. Bari saayiŋ luŋ wo luŋ, niŋ musoo taata lepitaanoo to a ka wuluu la, kewo faŋo hakkiloo buka tara tenkundiŋ, bee ka a miira fo a be tu la jee. Wo le ye a tinna i ka a fo ɲoo ye ko haa, i ko, niŋ musu konomaa faŋo be wuluu la, Ala faŋo le ka jii naŋ jee, kaatu muŋ ne mu, a ka tara saayaa niŋ baluwo le teema, n te moo je jaŋ de, jaŋ. Karabu karabu ka a tara i wuluuta. Baa feŋo bee be i bulu, a masiŋo bee be i bulu, i be a bee siti la i bala. Ka tara siiriŋ i be a fo la hani saayiŋ waatoo dasata. Hani a dasata miniti 30 le, baawo kiliŋ fula doroŋ i be deenaŋo findi la i be a landi la i siisoo kaŋ. Moo buka i miira jaŋ ka a fo ko musoo ɲanta taa la wuluu dulaa la, moo bee kijoo ye tara farariŋ ko a be faa la. A ɲanta ka faa jee puru muŋ? Muŋ ne ɲanta a faa la? Fo faari kuu. Bari Gambia jiibee, jolu le ka faa jee, jolu le ka kata jee? Niŋ moo wo moo niŋ taata wuluu dulaa, moo doo le ka faa tiɲaa la jee, sunkutundiŋ mereŋ, meŋ ye a loŋ ko sanji 19, sanji 20. Semboo be a la a be meŋ dii, muŋ ne ye a tinna wo moo deenaanoo wuluu noo fo i ye faa? A londoo te jee. Mennu ye a londoo soto, i ye wolu bee bayi jee. Woto wandikaŋ karaŋo ye ntelu tiɲaa le, a maŋ ntolu dadaa. Saayiŋ muŋ ne si n dadaa noo, wo le mu ŋa muruŋ n faŋ kaŋ, biriŋ ŋa ɲiŋ problemoo bee je. Saayiŋ ŋa muruŋ n faŋ kaŋ, ŋa n faŋ dadaa. N se n faŋ dadaa noo ɲaadii? Wo le mu ŋa bula n na aadoolu nooma, ŋa bula n na kaŋ karaŋo nooma. Niŋ ŋa n na kaŋ karaŋ pareeta, ŋa n na ke alifaalu la mennu ye a loŋ ko i ye londoolu soto, wo londoolu bee safee a ye tu jaŋ. Diŋolu mennu bi naa, wolu ye baara wo londoo la. Niŋ Ala ye n so i ye masiŋolu loŋ, i ye wo londoolu taa i ye i dundi masiŋo kono. Kuŋ kono londoo, i ka a bondi wo le to, a ye naa bulu la safeeroo. Wo bulu la safeeroo, a be bo la wo kono, a ye duŋ masiŋo kono. Wo londoolu bee sotota nuŋ n na jaŋ ne, bari bii biriŋ ŋa kaŋo doroŋ ne nooma, m maŋ a je n foota a bee la. Aduŋ moo wo moo niŋ i be kele wo kele la, niŋ a tara i maŋ i la kaŋo le kelendi, ka a londi, i te kele la, i te feŋ wo feŋ na, i la duniyaa baluwo nafaa te a la. Kaatu Ala maŋ kaŋo jindi ite kaŋ, ka a ke i bulu kenseŋ ti. I la baluwo, i la jaaraloo, i la duniyaa to taa, a keɲaa bee, a ye a bee dundi i la kaŋo la. Maalu mennu ye a loŋ ko i ye wo kaŋo tu kooma, itelu tiitaata wandikaŋ foo le la, wolu le be kooma Afrika. Bee ye a loŋ ko Afrika le be duniyaa bee kooma. Kuruŋ nuŋ i te duniyaa bee kooma. Saayiŋ bii muŋ ne ye i samba duniyaa bee kooma? Wo le mu ɲininkaaroo ti. Woto, wo le bi jee, m maŋ a loŋ fo a tara ɲininkaaroo doo fanaŋ be i bulu, meŋ ye a loŋ ko i lafita wo ɲininkaa, ɲiŋ be laariŋ. Haa, n lafita miŋ na saayiŋ baawo, tooɲaa, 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 niŋ i lafita feŋ dii la moo la, i ka meŋ foloo foloo ke, a munta Basiru kacaa foloo wo le la. Wo feŋo la, a la mantooroo, aniŋ a la nafaa, i ka wo le fo a ye foloo. Anduŋ, ɲiŋ kaŋ karaŋo, a ye mantooroo miŋ ke n na, aniŋ a karanbali, aniŋ n na karaŋo n taa bulabaliyaa, bulaɲaa, a ye mantooroo miŋ ke n na, a ka ɲiŋ miŋ bee diyaamu, a ka wo le diyaamu. Basiru, anduŋ n te tu noo la teŋ. Niŋ a tara n be paree la, n te tu noo la teŋ. I ye a miira Basiru, n se muŋ ne ke noo, n bee together, n bee kaforiŋo ɲoo kaŋ. N se muŋ ne ke noo, ka ɲiŋ ke noo? Baawo niŋ i ye ɲiŋ miira, i ye moolu la tubaabu kaŋ karaŋo niŋ araabu kaŋ karaŋo hayma, bii a be temboo miŋ to. I naata a fo ŋa ɲiŋ kaŋo karaŋ puru n se tara n faŋ bulu. A si ke doolu fee kuu koleŋ baa ti, aniŋ waati time waste baa, aniŋ kuu jamaa. Anduŋ, niŋ n tara time waste le, i ye wo fo nuŋ kooma le. Baawo, i ye a fo nuŋ ko, i ko tubaaboo niŋ a be tubaabu kaŋo karaŋ na, a ka safeeroo le karaŋ, kotoo wo nte. A ye wo loŋ ne, a ka wo karaŋ ne kabiriŋ suo, a ye wo loŋ ne kabiriŋ suo kono. So, ate ka miŋ karaŋ karammuŋo to saa, wo le safeeroo ɲiŋ ti. Bari niŋ i ko a ye araabu kaŋo la, naa, taal. A ye wo loŋ ne kabiriŋ suwo kono. So, a munta ɲiŋ time miŋ be waste kaŋ teŋ, n maŋ wo je de, bari niŋ ŋa londoolu hayma miŋ be n bulu Araabu kaŋolu la, aniŋ minnu be n bulu Tubaabu kaŋolu la bii. Basiru, i ye a miira n se muŋ ne ke noo puru ŋa ɲiŋ kaŋo sabatindi noo, m bee ŋa finti ka wura ɲiŋ kaŋo la ka a karaŋ, surtout dindiŋolu? Basiru, n se muŋ ne ke noo wo de? Lonkotiyo faŋo ye a fo Fode Sulemani, kuwo meŋ ye ntolu dasa la, n na kaŋolu karaŋo la, jusoo te fata fiŋo la, jusoo le duŋ ka baaroo ke. Aha. A ko? A ko kuwo meŋ ye ntolu dasa n na kaŋolu karaŋo la, jusoo le te fata fiŋo la, jusoo le duŋ ka baaroolu ke. I ye fata fiŋo, i ye a jusoo soto kuwo kundiŋ na, ate la saama te jee. A la saama te wo to? No. A la saama te jee. Bari a daa tiliŋ feŋ wo feŋ na ko jalayi, a la saama be wo le to. Fo i ye wo loŋ fatafiŋyaa to foloo. I ye a fahaamu le n ka meŋ fo i ye. Fata fiŋo, i ye a miira a la duniyaa baluwo ɲanta ke la a bulu sewu koloŋ sewu ne ti, Yaasin bii i ye miŋ bii a te taa la. Duniyaa kono moo buka i miira teŋ. A buka ke noo ɲaama de. No, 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 duniyaa kono. Ŋa wo fo, meŋ siyaata sanji 400 ti, Faranse be ɲiŋ Faranse kaŋo i be a ɲiiɲandi kaŋ ka a ɲiiɲandi sanji 400. Bii i diŋolu fele, i diŋolu fele a nafaa ko, sanji 400. I be a beteyandi kaŋ, ka a beteyandi, ka a beteyandi. A ye taa sanji 400. Allahu akbar. Bari bii i be ɲaadii le bii? I be duniyaa ye ɲaato. I pareeta a bala bii, diŋolu i maŋ a je wolu te a ɲiiɲandi la. Melu ye a loŋ ko wolu be ntelu kono bii. Ntolu melu be keeriŋ bii. Ntolu le ɲanta n na waatoo bee dii la ɲiŋ na, puru ɲiŋ kamma la ka falindiroo ke noo. Bari fata fiŋo ye a miira meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti i ka a fo i ye ko a tardeeta le, hani a maŋ tardee. I ye a je hani saayiŋ m be wuluu kaŋ ne, duniyaa maŋ baŋ foloo, maa wo maa ka a fo duniyaa banta le, ate be taa la le, a be a diŋo tu la jaŋ, wolu fanaŋ bi taa i be i diŋo tu la jaŋ, a maŋ baŋ de. Woto kuwo meŋ ɲanta i taa la sanji 5, muŋ ne ye a tinna i te wo ke la, baawo sanji 5 bee tara baluuriŋ ne, muŋ ne ye a tinna i te wo ke la, bari wo le fisa i duŋ filoo kono sanji 100, sanji miliyoŋ. I ye a fahaamu le n ka meŋ fo i ye. Yoo, bari a jiibee saayiŋ, wo le ye a tinna itelu la miiroo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko haa, saayiŋ ali ŋa a tu teŋ doroŋ ŋa taa. Saayiŋ i filita, ite faŋo ye a loŋ ko n filita, n be wuloo le kono n filita. Bari i ko i ye siloo fele saayiŋ, i naata siloo meŋ na, i ye wo suutee le, muru ba ye muru kooma, i ye siloo taa ko, i ko hani wo siloo fanaŋ jamfata le. I ye a prefer, wo le mu i sonta ɲiŋ na ka tu filoo kono jee, bari i te muru la ko. China ka Angale kaŋo fo le, komi n ka Angale kaŋo fo duŋ ɲaameŋ. I ye i fanaŋ mara le, diyaakoyaa ka Angale kaŋo dii i la. Biriŋ i ye i la independent o dii i la, i ye meŋ daa niŋ a Britisolu bulu, wo le mu ali somma foloo silaŋ ŋa n na kaŋo fanaŋ karaŋ. I ko i ye ko hani de, niŋ ali be ali la kaŋo fanaŋ karaŋ na, m be wo tu la ali bulu le, ali ye ali la kaŋo karaŋ, meŋ mu Mandarin kaŋo ti. Bari ali be a karaŋ na Latin alphabet ɲiŋ na, wo le mu ntelu ka alphabet. A ko i ye ko hani de, maa wo maa la kaŋo fooɲaa, a la kaŋo alphabet doroŋ ne si a la kaŋo safee. I ye a loŋ biriŋ a be alphabet naati la China, i ye muŋ ne fo i ye, biriŋ i ye wo dii i la, Chinese olu faŋolu ko i faŋolu la wo safeeroo ɲiŋ wo mulunjawuyaata le. Maa ko i ye ko haa, bari niŋ i naata a jiibee duniyaa bee fanaŋ te Chinese olu le mulunjawuyaata a bee ti. Chinese olu ye jumaa le bayi duniyaa bee kono? A ko i ye ko moo wo moo niŋ n na keeɲaa ka muluŋ i faŋo le la. Wo safeeri mulunjawoo, i ye wo le taa bii fele duniyaa bee ɲaato. I maŋ a je i bota kooma, i naata ɲaato. Baawo muŋ ne mu, londoo le ka moo bondi kooma ka i naati ɲaato. Londoo duŋ be ke la muŋ to, wo le londoo ka tara kaŋo le kono, i ye a karaŋ wo kaŋo ɲiŋ kono. Niŋ i ye wo kaŋo ɲiŋ tu kooma doroŋ, i foota londoo la, karaŋo le be i bulu, dondi te i bulu. Wo le ye a tinna niŋ ntelu la moolu meŋ ka ke itelu bulu kaawa kuwo ti, wo le moo ye loo i ɲaato doroŋ, a ye Angale buku, i ye a bee safee, a ko bii i ɲanta ɲiŋ ne ke la i la speech ti, a ye a landi taabuloo kaŋ, a ye a bee karaŋ Angale kaŋo la fo n ka buntandi. Wo duŋ mu translation le ti. Moo be wandi kaŋo taa la, a be a faliŋ kaŋ, a be wandi kaŋo karaŋ kaŋ i ɲaa la, i tuloo be a la. A ka a faliŋ Mandinka kaŋo la. I ko ke waliyoo ti, moo waliyaa le bo. Fo mu karaŋ ne. Wo mu londi le ti, wo mu karaŋo le ti translating. I ye leetaroo safee moo ye, Suruwaa kaŋo ke jee, ɲiŋ noo naata a koto. Komi niŋ i ye moo, niŋ ite maŋ Suruwaa kaŋo moyi. Suruwaa lafita diyaamu la teŋ, ŋa moo doo ɲiniŋ, meŋ ye Suruwaa kaŋo niŋ Mandinka kaŋo moyi. Fo mu londi le ti, ŋa a miira a ye kaŋo le moyi. A ye kaŋo le moyi, wo te londi ti. Yoo, wo le be ntelu la moolu ɲaa koto jaŋ. Niŋ i ye kaŋo taa doroŋ, i ye kaŋo fo doroŋ ka buntandi le fo n ka taa fo jana. Wo kaŋo ɲiŋ meŋ ka a moyi, wo le ka n ɲaaboo la naŋ ka n na kenoolu waafi ka taa moolu bula wo kaŋ. Wo duŋ be translate le. Wo duŋ te londi kuu to, niŋ i ye wo londi a fayi, kuu te ke la a fee ka meŋ noo a fayi. A ye meŋ noo doroŋ, sanji 40 moo taata translating doroŋ ne ka wandi kaŋo noo ka a kotoo fo n ye Mandinka kaŋo. Sanji 40. I si wo je duniyaa banku kuloo jumaa le kaŋ niŋ a maŋ ke fata fiŋo ti? Sanji 12, sanji 17, sanji 13, fata fiŋo siyo ka taa sanji 13. Moolu ka i la, dindiŋolu ka i la bankoolu mara jaŋ sanji 27. Meŋ ka a la bankoo mara jaŋ, a ka ke duniyaa bee ɲaatonkoo ti sanji 27. Wo sanji 27 dindiŋolu ka tara karambuŋo to, i ka tara kaŋ jumaa le karaŋ kaŋ, wo le ka wandi kaŋo translate n ye Mandinka kaŋ. Fo banko moolu ko i te wakiili la, i ye wuraŋ, i ye dookuwo ke, ka i la kaŋolu murundi naŋ back, ka i la dindiŋolu karaŋ naŋ. Bari i maŋ a jiibe n be a bataa kono. Hani n naata tubaabuduu jaŋ, wandi i ka n ke i la kaŋolu le karaŋ. Hani niŋ ɲiŋ moo koyolu mennu be n daa jaŋ, wolu le ka tariyaa ka a moyi ka tambi ite la. Kaatu muŋ ne mu, niŋ wolu maŋ a kotoo loŋ doroŋ, i ka a safee le a ye finti itelu la kaŋo to. Ntelu la kaŋo duŋ buka safee, tuusi la, niŋ n maŋ a loŋ Mandinka kaŋo to, i ye a fo n ye Angale kaŋo to. Niŋ n maŋ Arabu karaŋ, i be a fo la Arabu kaŋo la. Niŋ n maŋ Angale karaŋ, niŋ a maŋ a kotoo loŋ, hani wo ka a tu jee wo le ɲaa, i ka a misaali le, i ka a tu jee, baawo ite te moo ti. Hadamadiŋo meŋ kaŋo maŋ value, wo maŋ ke moo ti. Wo le ye a tinna moo koyolu ye wolu loo, bee ye a buloo ke i la kaŋo le la, ka i la kaŋo value. Woto n be meŋ ke la doroŋ, wo le mu bee niŋ a ka kafu ɲoo ma. Moo wo moo niŋ dindiŋo be i bulu, i barindiŋo loŋ baŋ. Meŋ mu a bayiraŋo ti, wo le mu i barindiŋo loŋ baŋ. I dokoo loŋ baŋ. I faa diŋ, i niŋ a denta faa le la baŋ. Dindiŋ kiliŋ bondi bii, alhamdulillahi, karandulaa naani, wo le be Gambia bankoo kaŋ. Brikama Jamisa, karammuŋo be looriŋ jee. Niŋ ite mu Birikamankoo le ti, Jamisa karammuŋo ɲiniŋ ka a baŋ, i ye dindiŋo samba jee i ye a karaŋ. Kari saba doroŋ, a be meŋ loŋ na duniyaa baluwo kono, i maŋ a loŋ. Dindiŋo kari saba, a be meŋ loŋ na a la duniyaa baluwo keeɲaa kono, ate faŋo bi naa a be karandi la feŋ na, i nene maŋ meŋ moyi, i siyo be sanji 13, a tara ite le ye a wuluu. Duniyaa la kuwo to. A tara a te ke la wandi kuu ti, a be ke la n faŋo la jaŋ kuwo le. Jimara Bagadaji karambuŋo bi jee. Wo maafaŋo moolu le bee ye a loŋ ko i be Bagadaji. I ye i la dindiŋolu wulindi baŋ, kamba niŋ noŋ sunkutindiŋolu ye a dundi karambuŋo ɲiŋ to i ye i karandi. Kari saba doroŋ a ka feŋ loŋ, moo doo maŋ meŋ loŋ sanji 3 karaŋo la wandi karaŋ. Wuli Baroo Kunda karambuŋ doo bi jee, alhamdulillahi, wolu ye a loŋ ne bii a nafaa be ɲaameŋ, wolu ye i la dindiŋolu je le be bii be daameŋ. Alhamdulillahi, bii teŋ fanaŋ Sobeyaa Kunda, Ba Kawsu Fofana la karambuŋ, majilisoo to karambuŋo bi jee. I ka n ko karandi jee. Ɲinnu bee karammoolu, karammoo Ibrahima Fati ɲolu la ɲaatonkayaa kono, i ye i bee bondi naŋ wandi bankoo le kaŋ. Meŋ be ko Mali niŋ Lajine be ɲaameŋ. Ka naa puru i ye n na dindiŋolu karandi noo. I ka i la kodoo le bondi ka a dundi jee. Bawo, tooɲaa, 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 tooɲaa. Niŋ ite ye kuwo loŋ saayiŋ, ite be i niyo le laa la ka a tu jee. Fo janniŋ i be faa la, i ye a tu doolu bulu ŋa a continue. Fatafiŋo ye i baŋ ɲiŋ ne la. Ate, niŋ a be duŋ na kuwo to, n ɲanta ka muŋ ne soto jee. Wo le ye a tinna niŋ i maŋ a je politicienolu bee ke la ɲankonkoŋo ti. Bii saama ye kuma baa fo ite ko naa meeta a be yelema la, a be sawundiŋ na, baa a ɲaa be kodoo la. Fatafiŋo be kodi ɲiniŋo la ite londi kuu to. Non, nde meŋ i ka siija ne, i daa fita mansa le, i daa fita mansa. Fo ite faŋo ye a miira ko ɲiŋ ti taa mansa ka siniŋ niŋ i ye a moyi i ka a sawundi le. Bankoo la intérêt kiliŋ ti jee de, hani a be muŋ ne bula la a la jifoo kono, wo le be jee. Wo le ka a bula sawuŋ sawuŋ. Yaa, woto ntelu le be wuraŋ na, ka a jiibee bii teŋ, n ka wolu bee joo, karammoo Ibrahima Fati ɲolu ka wolu joo le, i la naafuloo i ka a bondi i la jiboo le ko a kene i buka feŋ soto jee. Duniyaa bee ye a ke teŋ. Niŋ i ye a je ntelu be tiitaata Arabu kaŋ karaŋo la bii, moo doolu le ye i niyo boyi, i ye yeloo laa, wo moolu faata, bari bii a tara itelu faŋo maŋ i too safee Arabu kaŋo. Bari bii i maŋ a je, a ye duniyaa bee bee. Muŋ na a tinna ite too siifaa ke noo la i la kaŋo to? Bii a te jaree la ite ye i niyo bo jee. A te jaree la i niŋ moo ye kele. A te jaree la feŋ wo feŋ na. Naafuloo bondi walla niŋ naafuloo faŋo te i bulu, i diŋo dundi jee. Moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu be i diŋo sponsor la, i be karammoo joo le, i be i diŋo karaŋ la fo a ye jii. A ye taa baluwo kaŋ. A tara i maŋ i ɲininkaa jee hani feŋ na. Kaatu, bankoo la ɲaatonkoolu, melu ka a miira, baawo ɲaatonkoolu le mu moolu ti melu ye a loŋ ko ɲaa be i la. Wolu le duŋ maŋ kalamuta moolu bee ti. Melu ye, baawo niŋ i ye moo karaŋ fo i yelemata ite keta wo ti, ite buka feŋ je noo. Wo le ye a tinna niŋ ŋa wo fo n ko Fatafiŋ naa ye musu naani le futuu. A ye musu naani futuu, a ye Fatafiŋ musoo futuu, a ye Fatafiŋ diŋolu soto wo la. A naata wolu mutu, a ye Arabu musoo futuu, a ye Arabu diŋolu soto wo la, wolu bariŋolu keta Arabu. Wolu la baaroo bee, i ye feŋ wo feŋ fo Fatafiŋyaa kuwo to, wolu nene te wo taa la. Feŋ wo feŋ si n samba ɲaato, i be a bee, i be i daa kosi la a bee le la, i be Araboolu la kuu kendoolu doroŋ ne fo la. Wolu nene te soŋ na i ye Fatafiŋyaa kuwo taa, wolu nene te soŋ, feŋ wo feŋ niŋ a tara a beteyaata ntolu la, a bee mu haraamoo ti. Wo le mu Fatafiŋ kewo ye Arabu musoo meŋ futuu, a niŋ a ye diŋo soto, bari kundankoolu keta Fatafiŋo ti. Wo ye boŋ a faayaa la le de, a lafita bariŋolu le ye a loo. A niŋ a ye tubaabu diŋ musoo fanaŋ futuu, meŋ ye a loŋ ko British musoo le, walla Portugais musoo le, walla Faranse musoo le. Wo fanaŋ bariŋ kundaa le mu Afiriki, tubaabu duu ti. I ye wo fo ɲaa wo ɲaa, wo te baa, a te wo le loŋ, a bari yaa la, a bariŋo doroŋ ne loŋ, a maŋ a faayaa loŋ. I ye feŋ wo feŋ fo, wo be a fo la i ye a te ke noo. I ye feŋ wo feŋ fo, a be a fo la i ye a te ke noo. Niŋ a maŋ ke tubaabuyaa ti, wo hakkiloo niŋ feŋ maŋ taa. N na maralilaalu feŋ baa bii wo le hakkiloo be wo le. Bari meŋ ye a loŋ ko a karanta, a fahamuta ntolu faŋolu la bankoo bondoo kamma, wo maŋ soto jee. Wo le ye a tinna i ka wasu n ye wandi kaŋ foo le la. I ka wasu ɲiŋ karambaliyaa le la ko m maŋ wandi kaŋolu karaŋ. I maŋ a je. Musoo naaniŋ jaŋ, wo le mu meŋ ye a loŋ ko wo lambewo maŋ loŋ. A maŋ a loŋ fo a bota Araabu duu le baŋ. A maŋ ke moo finti baŋ. A maŋ ke, i ye feŋ wo feŋ fo, ate ko, niŋ i ko tubaabuyaa ko wo te taa la. Niŋ i ko Araabuyaa wo te ke la. Ŋa n faŋo fanaŋ taa ko wo fanaŋ te ke noo la. Saayiŋ wo ka lafi le a ye tuutuu laa teŋ. Saayiŋ i miira i faŋ na ite be daameŋ, i ye i miira moo koyoolu la i be daameŋ. Wo tumoo le i bi naa jusoo soto noo la i baaroo ke i faŋo ye. Moolu mennu karanta, i fahamuta, wolu le ka naa ka i la bankoolu bondi. Bari ntelu la ɲiŋ bankoo, mennu karanta, wolu le ka ntelu dundi. Karambaloolu mennu ka diyaamu, i ka a fo ali kana i lamoyi ɲiŋ na, kaafiroolu lemu ɲiŋ ti, walla ɲiŋ te kuu kalama, ali kana i lamoyi i la de. Saayiŋ i ye moolu bayi wolu fanaŋ bala, a tara wolu le be jaŋ koo to puru ŋa ɲaalu yele, moolu bi taa kaŋ ɲaalu. Allahu akbar. No nte, i karanta i ɲaa ye duniyaa bee je, i karanta Portugal, Portugal be balandiŋ ka Angale karaŋ. I karanta Italy, Italy be balandiŋ ka Spanish o karaŋ. I karanta Spain, Spain be balandiŋ ka Faranse karaŋ. I karanta France, France be balandiŋ ka, ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ be balandiŋ ɲoo. Araaboolu fanaŋ be balandiŋ ka ɲiŋ doo taa karaŋ. Ite le mu danfu dari ti, ite le ɲanta wandi taa bee accept la i la bankoo kaŋ. A tara wolu te sondiŋ wo la. I miira baŋ, i hakiloo be miŋ to. Daliila jumaa le ye a ke i be balandiŋ ɲoo ma, maadaama waatoo meŋ na i te alphabet doo soto. Ŋa wo fo bankoo karoo bee la, Cameroon jaŋ. Mansa doo soto jee, i ka a fo a ye Mansa Ibrahim Njoyo. Janniŋ tubaaboolu ka naa, wo ye a tara a fansuŋ alphabet soto. Niŋ i ye wo fo farafiŋolu jamaa bi jee, i buka a loŋ noo. Ka a je ko wo ye a fansuŋ alphabet soto le, janniŋ tubaaboolu bi naa. A ye a kata fo a ye library loo, wo le mu kafaa buŋ ka a loo. A ye karambuŋolu loo, a ye karandirilaalu soto, i ka karandiroo ke, wo tumoo tubaaboolu maŋ naa jaŋ. Saayiŋ i naata bankoo meŋ kaŋ, i ko i naata ka wolu civilise. I naata ko la baluu ɲaa ɲiiɲandi. Baluu ɲaa la ɲiiɲaa foloo doroŋ, a be ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti safeeri suŋo ye sabati. A la kaŋo a ka wo safee. Biriŋ i ye a tara wo la dindiŋolu ye a commencé ka karaŋ, i ka i la kaŋolu karaŋ, tubaaboolu biriŋ i naata, i ye dimbaa taa i ye a duŋ wo la library la ka a la bukoolu bee jani. Biriŋ i ye a la bukoolu bee jani i pareeta, i ye keebaa ɲiŋ faŋo muta, i taata i ye a soroŋ, i taata a soroŋ Yawunde, fo a faata i bulu kasoo la. Baa ko muŋ ne mu, m be n na kaŋ, no nte silaŋ i niŋ safee suŋo le naata, Faranse kaŋo i niŋ wo le naata, walla Angale kaŋo niŋ Dutch kaŋo. Bari silaŋ i ye a tara safeeroo be ntelu faŋolu bulu. Silaŋ, ŋa a miira i ɲanta n sembentuyaa la wo le kaŋ. Niŋ i lafita m maakoyi la. Yoo, bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna i be nte taa bondi la, i ye ite taa dii n na, wo le mu ɲiŋ ti ko i lafita nte fondi la n faŋo la. Niŋ i lafita moo fondi la a faŋo la, a taa bondi a bulu, i ye i taa dii a la. A too be ke la i too ti, a la jeeroo be ke la i la jeeri ɲaa le ti, i la feŋo bee, a be wo le taa la, a be a faŋo taa tu la. Saayiŋ niŋ a ye a faŋo taa tu jee, saayiŋ a be dookuwo ke ite le. A be ite le maakoyi kaŋ puru i ye duniyaa loŋ. A te faŋo la soto ti jee, a la nafaa. Ka taa a ye ite le loŋ, bari a maŋ a faŋo loŋ. A maŋ a faŋo loŋ, a ye ite le loŋ. I ye meŋ wo meŋ duŋ loŋ, i ka baara wo le la. Wo le ye a tinna a karaŋo daa jawuyaata, a ka jari n ɲe sanji 30 ŋa bo n faa suwo kono ŋa taa karaŋ. A ka jari n ɲe ŋa n na koridaalu waafi ka taa. A ka jari n ɲe feŋo bee la, bari hani a tara n naata m buka feŋ ke noo a la. Woto duniyaa bee be balandiŋ ɲiŋ ne to. M be kafu la ɲoo ma le ŋa jusoo soto, ŋa kafu ɲoo ma ŋa taasiroo ke mennu be tubaabu duu ateliyaalu la, ali be jaŋ ɲaameŋ. Ali wakili, ali niŋ family moolu ye diyaamu, wolu te a fahaamu la, baawo wolu meeta ɲiŋ, m bee wuluuta ɲiŋ society le kono. Wuluuta wo le kono, ŋa wo le je, m baluuta wo le kono. Moo duŋ wuluuta meŋ kono, a baluuta a kono. Komi niŋ i ye ite muta, i ye monde muta teŋ, i ye dinka baasi, meŋ ye a loŋ ko a jamfata, komi koloŋo be ɲaameŋ, bari jii ti jee. Saayiŋ i ye jee fanundi doroŋ, i ye a ke underground o ti. Banta be keriŋ, i ye a sili. Biriŋ i ye a sili doroŋ, i ye nte niŋ n na musoo ke jee. Nte niŋ n na musoo, n naata ŋa diŋolu soto jee, wo diŋolu le diŋolu. Muŋ na fo wolu ye a loŋ ne ko banta be keriŋ? Wolu maŋ banta kuu loŋ. A tara banta baluulaa doo be banta meŋ fisata underground o koto ti. Bari wolu maŋ underground, wo le keta ntolu la. Mennu wuluuta Gambia, wolu baluuta ɲiŋ ɲaa le ma, wolu ye wo doroŋ ne loŋ. Ite meŋ fitita banta, i ye a loŋ ko, ahaa, muŋ na duniyaa feeroo le be laariŋ ntolu kaŋ, duniyaa te teŋ. Ite le ɲanta wolu inform la kacaa ɲaa ɲimmaa la, ka a je ko meŋ be keriŋ ɲiŋ kamma ka i hakiloo yeleŋ. Bari a fahaamoo te dii a la baawo i wuluuta wo le kono, i baluuta wo le kono. M be kuma doo la, Fode Sulemani faŋo ye a fo. A ko Lajine wo tumoo, Faranse le ye kodoo meŋ naati, wo le mu kodi foloo ɲiŋ, koyinsoo doroŋ ne, kodi kayita ti jee. Biriŋ kodi kayita ti jee, kodi koyinsoo doroŋ ne naati, i ye kodi kayitoolu fanaŋ naati doroŋ. I ko i faata kodi kayitoo la, i lafita koyinsoo doroŋ ne la. Kodi ɲiŋ niŋ a bulata jiyo kono, a bee be tiɲaa la, ɲiŋ a faroo diyaata, a faata a la. Saayiŋ i ye kodi kayitoo tu i bulu, i ye wo tu i bulu, biriŋ i dalita wo la fanaŋ, i ko i faata koyinsoo la, kaatu wo kuliyaata le, hani wo kema mu, i si a bee jurumee la jiboo kono, wo kuliyaata le. Saayiŋ i ko i faata. Bari wo tumoo, i la baluu ɲaa be koyinsoo doroŋ ne kaŋ, i maŋ kodi kayita kuu. Wo tumoo i ka i dundindi bakaasoolu la, ka i samba i la kapitaaloolu to dulaalu to, daameŋ ye a loŋ ko Faransi le be suulariŋ, bakaasoolu bee be beŋ daameŋ puru ka i bulandi batoolu la ka i janjandi, walla ka i ke i la dookuuraŋo. I ka i dundindi wolu la i ye i samba. Biriŋ i ye sareetoolu dadaa i ye, i ye wolu naati naŋ, ko i si sareetoo seli, i ko hani, i faata wo la, i dalita duŋ noo meŋ na, i lafita wo le. Noŋ de bee ye a loŋ ko faloo i be dunoo la a kaŋ, i faŋo ye sabu i ye sii a kaŋ, i ye a borindi, bari i ko hani, i be a laa la i kuŋo to, i naata. Pa Sise ye a fo Jawara la waatoo jamfaŋo, ŋa a miira, 15 le foloo naata baŋ, fo 25 le mu baŋ. Fo 25 le naata baŋ janniŋ 15 ka naa. Biriŋ 15 naata doroŋ, moolu complainta ko non, a maŋ ɲaŋ na 15 naata la, a ɲanta tu la 25, 25 le. Noŋ de, i ye 25 kafu ɲoo ma, a keta kayita kiliŋ ti, bula wo le maŋ soŋ noo. Yoo, bari hadamadiŋo dalita baluu ɲaameŋ na, ka a bondi wo kono, a tanoo le mu wo ti, fo ka a forcer le. Aniŋ ka kumoolu fo a ye ɲiŋ kamma la meŋ si a fahamuyandi. Noŋ de, fana feŋo be teŋ ne, hadamadiŋyaa faŋo le be wo ɲaama, Sehu Umar. A baraka baake Basiru, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Basiru, atolu minnu ye a loŋ ko ali ye ɲiŋ kaŋo karaŋ, anduŋ ali be ali la katoo ke kaŋ, ka ɲiŋ kaŋo yiriwandi. Ali niŋ minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kaŋ fuloolu le karaŋ, tubaabu kaŋo aniŋ araabu kaŋo. Ali niŋ i fee ka ali je ɲaadii le, walla ali niŋ i be ɲoo je kaŋ ɲaadii le? Sehu Umaru, tooɲaa, tooɲaa, m be wo le fo la, tubaabu karandiŋolu wolu ka tariyaa ka a fahamu. Wolu feŋ baa. Wolu ka a fahamu. Nka koleyaa kuwo soto daameŋ doroŋ, wo le araabu karandiŋolu, wolu buka a fahamu. Non, wolu buka a fahamu de. Wolu feŋ baa, a fahamulaa maŋ siyaa wolu kono. Kaatuŋ wolu, i ye a loŋ wolu, baara ɲaameŋ bulu, i ye baara ɲaameŋ dii, walla baara koleŋ baa loŋ. Baara koleŋ baa le be wolu bulu. I ye a je, jahannaba taa maŋ sooneeyaa de. Jahannaba taa maŋ. Yoo, niŋ i ye moo duŋ londi jahannaba baaroo kaŋ, i ka a ye ko ɲiŋ bi taa jahannaba, niŋ i ye ɲiŋ ke doroŋ i bi taa jahannaba le, walla ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, a te a fahamu la noo de, fata feŋ maŋ haŋ jahannaba ɲaa. Niŋ i ye jahannaba fo a ye doroŋ, a kijoo bee le ka tee. Fulanjaŋ wolu ye a miira kaŋo le be Ala la a ka meŋ fo. I ye a je wolu ka niŋ wo le siti ɲoo bala ko kaŋ maŋ kummaayaa duniyaa kono niŋ a maŋ ke Araabu kaŋo ti. Kaŋo maŋ kummaayaa Ala bulu samaa niŋ bankoo teema niŋ a maŋ ke Araabu kaŋo ti. Woto saayiŋ biriŋ ite ye wo le karaŋ ko yaara faŋ i ɲanta arijanna soto la Ala meŋ bulu, wo Ala lafita Araabu kaŋo doroŋ ne, Ala ite be soŋ na kaŋ doo karaŋ na baŋ? A be koleyaa la. A be koleyaa la le. Arijanna taa diyaa. I ye a faamu? Yoo, fulanjaŋo fatafiŋo la neecoo le mu diinoo ti. I ye kirisitiyaniyaa diinoo le dii a la, niŋ a ye wo le loŋ, kuu wo kuu ndi i ye a loŋ ko i ye a niŋ wo kuŋo le taki ɲoo la, a faata wo kuŋo la, i be a loŋ a lafita diinoo la. Niŋ i ye misilimeyaa diinoo le dii a la, kuu wo kuu ndi i ka a ye ko wo maŋ beteyaa doroŋ, a be wo kuwo tu la jee, a be lafi la misilimeyaa diinoo la. Yoo, saayiŋ niŋ wolu ka a niŋ wo kuŋo takindi ko, kaŋ ne be Ala bulu a ye meŋ suwandi a be lafiriŋ meŋ na. Woto, wo koleyaa kuwo be tara la jee baake le de. Parce que moolu bee lafita Ala kaŋo le moyi la ko a ye a tara kaŋ te Ala la. Ndeysaan. Wo le ye a tinna a ye a fo Kuraana aaya kiliŋo faŋ kono, ko nte Ala, ŋa saŋ fata 70 dadaa, ŋa banku fata 70 dadaa. Aaya kiliŋo ɲiŋ to, ŋa atolu adamadiŋolu dadaa ka ali kulooroolu bondi ɲoo bala, aniŋ ali la kaŋolu. Ŋa wo bee ke meŋ na, wo le mu ka a ke ko nte Ala siita kuu la le. I maŋ a je. Saayiŋ biriŋ Ala ye saŋ fata 70 dadaa, a ye banku fata 70 dadaa, a la seebaayaa le mu wo ti, ka a je ko a ye kuu noo. A ye ali kulooroolu dadaa, ka wolu bondi ɲoo bala, ka doo ke tubaaboo ti, ka doo ke fatafiŋo ti, ka doo ke araaboo ti, ka doo ke Chinese ti, ka wolu bondi ɲoo ma. Saayiŋ bee sonta jamaanoo kaŋ ko heesaloo maamaŋ beteyaa, ka i la bala ka fatawo faliŋ ka fata doo ke faŋ. Bari wo Ala kiliŋo, aaya kiliŋo ɲiŋ to, biriŋ i ye heesaloo la fasaroo ke jee ti fanaŋ, a ye i la kaŋo le fo i ye ko, ŋa ite la kaŋo ke ɲiŋ doŋo ti, ŋa doo la kaŋo ke ɲiŋ doŋo ti. Wo bee ka meŋ tandi doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala siita kuu la le, feŋ wo feŋ ka fo ate Ala le ye a moyi. Woto i buloo ke i faŋ na, komi moo doolu ye i buloo ke i faŋolu la ɲaameŋ. I ye a je duniyaa kono bii, duniyaa kono bii, moo koyi banku kiliŋ te keeriŋ meŋ be a ke kaŋ. I ye a je Turki, bee ye a loŋ ko misilime bankoo le mu Turki ti. Bari moo diŋ wo diŋ niŋ a wuluuta Turki, i be Turki kaŋo le foloo karaŋ na janniŋ i be feŋ wo feŋ karaŋ. N na lonnaalu bi jaŋ ne, mennu ye a loŋ ko i ka taa Turki, i ka taa karaŋ la jee. I ɲininkaa fo Turki ye karambuŋolu le juruma, komi ntelu yaa be ɲaameŋ, ka a je ko kadi moo 500,000, ka wo bee bula doroŋ ko wo le taa diinoo karaŋ awandi kaŋo to, Araabu kaŋo to, a te jee. Non. I ɲininkaa Malaysia le misilimoo siyaata ntolu ti. Indonesia ɲolu be wo le ɲaama, Pakistan ɲolu be wo le ɲaama, Bangladesh ɲolu be wo le ɲaama. Wolu Kuraani haafijoo, melu maŋ Kuraanoo karaŋ, a maŋ siyaa i kono, i bee diinoo loŋ. Bari muŋ ne mu bankoo kaŋ, a keta senseŋo le ti, bee be bankoo la kaŋo le karaŋ na foloo. Saayiŋ baawo m bee te ke noo la alimaamoo ti, saayiŋ moo dantaŋ ye tambi meŋ be ko Supreme Islamic Council be ɲaameŋ, karambuŋ kiliŋ ye soto, fula, saba doroŋ, wo le soto bankoo kaŋ. Ka a je ko melu be karoolu joosayi la ka diinoo ɲaa fo Araabu kaŋo to, ɲiŋ kamma la ko n niŋ Araaboolu si ɲoo moyi, wo le taa wo la ye wo karaŋ, ye karoo fahaamu, wo le kari ɲoo fuu jee la, melu ye a loŋ ko alimaami siŋo be i la jee. Bari saayiŋ meŋ te ke la alimaami ti baŋ, meŋ te ke la kaadii ti baŋ, meŋ te ke la feŋ wo feŋ ti, bankoo karandiŋo be moo 500,000 ka a bee taa ka a bulandi wandi kandoo nooma. Ɲiŋ noŋ moo 500,000 ka a bee taa ka a bulandi wandi kaŋ karaŋo nooma. Moo miliyoŋ 1 be siiriŋ kotenke meŋ maŋ ɲiŋ fuloo bee karaŋ, a te duniyaa dulaa to. A te tubaabu duu, misilime banku kiliŋ kaŋ ti jee a be daameŋ, a te jee. Turkiisoo bee be Turkiisi kaŋo le karaŋ na. I ye wo loŋ foloo. Niŋ i taata Araabu karaŋ, i ye naa i ye a sawundi n na kaŋolu to. I be diyaamu la n na kaŋolu le to. I be baaroo ke la n na kaŋolu le to. Pakistan ɲolu be ɲaama, Bangladesh ɲolu ɲaama, Indonesia ɲolu be wo le ɲaama, daameŋ ye a loŋ ko itelu le misilimoolu siyaata Afrika faŋo ti. Misilimoolu ti. Bari bee be baara kaŋ teŋ ne. Bari ka muta ɲiŋ ɲaama, ɲaama teŋ. Baawo feŋ ne mu ŋa meŋ fo wo le, moo ye meŋ karaŋ a ka laa wo le la, ye wo le safee itolu ye ka a dii i la. Ko foloo foloo kaŋ te keeriŋ duniyaa kono, meŋ hawulamaayaata ka Araabu kaŋo sii. Kaŋ maŋ soto duniyaa kono, meŋ kummaayaata ka Araabu kaŋo sii. Bari nation faŋo maŋ soto duniyaa kono, meŋ ye Araaboo sii. Saayiŋ biriŋ wo safeeta duŋ ko wo le mu duniyaa, n na laakira foolaa ti puru n kana taa jahannaba. Saayiŋ niŋ ŋa wo moyi n na jahannaba, melu ɲanta jahannaba fo la, ŋa wo moyi i la, i ye a miira m be lafi la m faŋ na, n te lafi la m faŋ na ko m be bori la jee le ko a tara tooɲaa taa kumoo ti. Woto tubaabu karandiŋolu wolu ka a fahaamu le. Niŋ i naata a jiibee, nte la dookuulaa fembaalu faŋo bee mu tubaabu karandiŋolu. I ye a je. Bari a fembaa, tooɲaa, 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 niŋ n te faniyaa fo le, Araabu karandiŋolu buka a fahaamu, wolu buka a fahaamu noo. Buka a fahaamu. Parce que jahannaba le be wolu bulu, aniŋ Ala kaŋo le be wolu bulu. I maŋ a je hani duwaaraŋolu niŋ feŋolu bee, niŋ i maŋ a fo Araabu kaŋo la, Ala maŋ a moyi. Itelu, wo le be itelu bulu. I ye a je. So, i la duwaa kummaayaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ a fo Araabu kaŋo la itelu ɲaa la, Ala maŋ a moyi. Feŋ wo feŋ, niŋ i te moo fo Araabu kaŋo la doroŋ, wo maŋ moyi. Niŋ i ye bankoo moolu muta teŋ, muŋ tuma le wo bankoo moolu bee je i faŋ je la ko itelu mu jomaalu le? Muŋ tuma le wo bankoo moolu be i faŋ je la ko itelu niŋ moo doolu kaaɲanta Ala ɲaa koto? Wo le ye a tinna niŋ fatafiŋo be ɲaa koto, a misilimoo, i niŋ Araaboo maŋ kaaɲaŋ de. I niŋ Araabu kaŋo maŋ kaaɲaŋ, i la kaŋo niŋ Araabu kaŋo maŋ kaaɲaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ka a fo moolu ye ko kaŋo le fanduta duniyaa kaŋolu bee ti. A tara Mandinka kaŋo le fanduta Araabu kaŋo ti. Angalee kaŋo le fanduta Araabu kaŋo. Melu ye kaŋo karaŋ, wolu ye kaŋ kuwo loŋ. Kaŋ wo kaŋ naata i la fooɲaa siyaata i la kaŋo ti, wo le fanduta ite la kaŋo. Bari i te a kalama, baawo i ye wo le karaŋ, i ye wo le loŋ. Woto jee itelu buka a fahaamu baake. I ye a fahaamu le. Bari melu ye a fahaamu, a fembaa wolu mu tubaabu karandiŋolu le ti, wolu ka a fahaamu le m be daameŋ. Baawo wolu ye duniyaa je le, wolu ka tubaaboolu la feeroolu je le. Bari ɲiŋ doŋ la feeroo buka je noo. Baawo he, wo jahannaba le mu wo ti, wolu ye wolu balu kisikisiroo la, aniŋ i ye i bali ka i miira. Baawo i ye meŋ tara safeeriŋ, i ɲanta a fo la kaari ko, i kana taa kaari la koo ye banta la. Tubaabu karandiŋo duŋ maŋ soŋ wo la. I ye a je. Yoo, wo le ye a tinna niŋ hani meŋ te nabiyomoo ti, a maŋ ke saayibi ti, a maŋ ke feŋ, niŋ wo ye safeeroo ke doroŋ, i te hani a fo la ɲiŋ maŋ sabati. Niŋ i ye wo fo doroŋ, problemoo naata, jahannaba le bi jee, baawo Araabu wolu le ye a fo. So Araaboo duŋ na kumoo ye fo la, wo i maŋ ɲaŋ na sawu na wo ye banta. Soko fuwaaree diŋo meŋ wuluuta Gambia. Niŋ wo ye a fo doroŋ, i ka a je le ko ite maŋ a kalama. I ye a je, woto ka ke koleyaa kuu. A baraka baake Basiru, kacaa be diyaariŋ, a be kummaariŋ baake, baake, baake. Moo jamaa, wolu be jiibeeroo la, doolu be safeeroo la, minnu ka i lamoyi radio to, moolu naŋ ka moo loŋ. A mu programme ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata bii koteke, ali niŋ Basiru Siise le be jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n ko karannaalu le mu, ɲiŋ fanaŋ be kata kuu baake kaŋ, puru ŋa n faŋo karaŋ. Tooɲaa, tooɲaa, Basiru ye meŋ fo, Mandinka faŋo ite le ka wo fo, moo ye meŋ loŋ wo le ka a ɲaabo. Bituŋ, a ko tubaabu karaŋ, wo ka sooneyaa le domandiŋ, bari niŋ i naata Araabu kaŋ karaŋo la, ya kunta ke jahannama. Moo buka haaɲi jahannama wo la ko tooɲaa, tooɲaa. Wo be koleyaa kuu baa le dii la n na. Basiru, bari feeroolu si tara laariŋ ne, miŋ ye a loŋ ko n si wo feeroolu landi noo, baawo ko i ye a fo ɲaameŋ, sanji kiliŋ kuu ti, sanji fula kuu nte. I ye a fo le ko fatafiŋo la miŋ na wo le kolonsiŋo. Bii i ye a siŋ, bii faŋo i ye a miŋ. Wo duŋ te ke noo la ɲiŋ kaŋo la de. I ye a miira feeroolu naŋ, n si miŋ ke noo, komi ɲiŋ, haa. Wo te ke noo la, i te a siŋ noo la bii, i ye a miŋ bii. A te ke noo la de. Fo ŋa, No, wo te ke noo la, fo ŋa feeroolu le landi dindiŋolu ye, ka siloo tandi wo la, niŋ wolu ye siloo je, wolu fanaŋ be siloo tandi la doolu le la. Niŋ wo nteŋ a balafaa warata, niŋ n na kaŋolu maŋ safee, n na kaŋolu buka karaŋ, ntelu ka yooyoo le seŋ ma. I ye a je Chinese dindiŋo niŋ i niŋ a benta tubaabuduu jaŋ, hani a faa wuluuta jaŋ, Chinese kaŋo a ka wo moyi. I ye a je Arabu dindiŋo hani a faa wuluuta jaŋ, a ka Arabu kaŋo moyi. Bangladesh dindiŋolu be bo le ɲaama, fata feŋo fele, i diŋolu bi jaŋ, i buka Mandinka kaŋ moyi, i buka Sarakule kaŋ moyi, i buka Fula kaŋ moyi. Niŋ meŋ wuluuta jaŋ doroŋ, niŋ wo wuluuta doo ti le doroŋ, wo diŋolu ka ke doo coo le ti a bulu. Niŋ meŋ wuluuta Spain, wo diŋolu ka ke Spanish le ti a bulu. Ɲiŋ mu balafaa le ti, ite baa niŋ i faa bee bota Afrika le, i ye i la musoo bondi naŋ Afrika, i ye a samba naŋ Spain jaŋ, i ye a samba naŋ Portugal, i ye a samba naŋ Angleterre. I niŋ i la wo musoo le be i la buŋ kono, tubaabu te ali fee jee. Atelu le ka wo waatoo bee ke ɲoo kaŋ. Bari i ka diyaamu i diŋo ye wandi ka wala ka taa Gambia, a niŋ a maamaɲolu buka ɲoo moyi. I ye joŋo mankutoo je le. I ye joŋo mankutoo je le. I ka tara melu kono jaŋ, wolu ka i je le. Itelu fintita jaŋ, Portugiisoo, ite fata findiŋo, i niŋ i diŋo faŋo be tambi, ali be fata Portugiisi kaŋo fo la. I la kaŋo faŋo, niŋ i ye a fo i diŋo ye, a buka a moyi. Muŋ na? Jooyaa maŋ salati sila. A daafaata. Baawo la ŋaniyo mu meŋ ti, wo loŋ ka ite ke itolu ti. Biriŋ i ye wo ke noo i ye sila, bari i maŋ paree. I pareeta i bana. Bari niŋ moo koyoolu melu bi jee, i ɲininkaa baŋ. Niŋ wolu fintita banta, i ka i moyi i ka i la kaŋolu doroŋ ne fo i diŋolu ye. A tara i niŋ diŋolu wuluuta jaŋ ne, komi n diŋolu wuluuta jaŋ ɲaama, i diŋolu wuluuta. Bari fata feŋo bonota a faŋ. Niŋ a taata China, a diŋo mu Chinese le. Niŋ a taata Angleterre, a diŋo mu British le. Niŋ a taata America, a diŋo mu Kaana le. Niŋ a taata Portugal, a diŋo mu Portuguese le. Saayiŋ ntolu le sila, maadama ntelu le ka tu minus la. Saayiŋ fo Ala ye ntolu le dadaa teŋ baŋ, pour ntelu le ɲanta ka tu teŋ. Fo ntelu le ɲanta ka tu teŋ. Muŋ tuma le m be kafu la ɲoo ma, ŋa dookuwo ke n na jamaanoo, ka n na dindiŋolu civilisé ndi komi moo doolu be ɲaamiŋ? Muŋ tuma? M be jaŋ, n taata Spain, n kafuɲoomaa doo le bi jee. M baariŋ musoo doo bi jee, a dimma. M be ɲiŋ kumoo le kacaa kaŋ, a ko tooɲaa la. Anduŋ a wuluuta jaŋ ne. A baa niŋ a faa bee mu Gambiyanoo le ti. Bari a ko itelu la wo dindiŋyaa, ko niŋ a naata Arabuɲoolu yaa, niŋ wo baamaa niŋ a faamaa lafita kuma fo la, itelu kana meŋ moyi, i buka diyaamu wo le Spanish la, i ka diyaamu Arabu kaŋo. Saayiŋ itelu fatafiŋ dindiŋolu melu bi jee, itelu buka a loŋ i ka muŋ ne fo. Itelu baawo i be teerimaa le yaa. A ko bari hani wolu naata itelu jiibee baamaaɲolu yaa, hani baamaaɲolu lafita ka kuma fo i ye, wolu buka ke noo, baawo muŋ ne mu, itelu buka Mandinka kaŋ moyi, i ka a fo Spanish kaŋo la, Arabu dindiŋolu tuloo ka tara. Saayiŋ a ko ate Ala tentu, biriŋ waatoo miŋ na a ɲaatilinta Gambia la, a la taa niŋ naa Gambia ka kari saba kari naani ke jee, bii a ye Mandinka kaŋo moyi, a diyaata ɲaamiŋ, a ko wo ye a sewo baake. Baawo i maŋ a je niŋ a dunta buŋ kono, a niŋ a baamaa buka Spanish kaŋ fo, i ka madiyaamu Mandinka kaŋo. Taa Mandinkoolu la buŋolu kono jaŋ, tubaabuduu jaŋ, i niyo ka kuyaa fo i yeloo ka kasa i la. I ka dindiŋo suutee ko de, fatafiŋo le mu ɲiŋ ti, bari i buka fatafiŋ daaji ka jaa la. Fatafiŋ daaji ko ɲanta naa la meŋ kono, wo loŋ kaŋo ɲiŋ ti, a ye wo kaŋo baŋ ne jee pewu, a buka wo fo noo. I be buŋ kono, tiloo boo niŋ a boyoo, i niŋ i diŋo ka tara kolondiyaali kaŋolu le fo la. I baloo faŋo buka i jani faŋ. I be kontaaniriŋ wo ɲaama, a buka miira. Moo sanji 400 tubaaboo le ye naa jana South Africa. Hani bii ka bii i fele ko European. I maŋ South African kaŋ kiliŋ ti jee i ye a suwandi. Baawo i jiki te i faŋ na la moo, ite le mu meŋ ti. Ite naata Baguwele jaŋ saayiŋ saayiŋ, i maŋ sanji 10 faŋ ke, ite ye i bo i faŋ. I ye i lambewo bee fili tubaabuduu jaŋ. I keta moo fuufaa fuu ti. Ite ye siloo le muta China jaŋ to, ite danta China jaŋ ne, i diŋolu bee keta i bulu Chinese. I dinta Angleterre jaŋ ne, waati jumaa le a bota Gambia, fo a la musoo naata naŋ tubaabuduu, fo a te a faŋ fondi a faŋ. Moo meŋ maŋ kiiliyaa ɲiŋ kaŋ, ite te moo ti. Duniyaa bee, moo koyoo te a soŋ na, fatafiŋo le be ɲiŋ soto. Woto saayiŋ nte miira la n hakkiloo la baŋ. Moolu be ɲaameŋ, ŋa ke wo ɲaama. Niŋ n maŋ ke ko moolu be ɲaameŋ, moolu ye koomaŋ bitaa wo le, wo le ye a tinna fatafiŋo maŋ buuɲaa duniyaa dulaa ti. Baawo meŋ ye a loŋ ko bulannoo ma samatoo le be a siŋo to, wo nene te buuɲaa la fo janniŋ alikiyaama. Moo meŋ ye a loŋ ko ate maŋ seewoo Ala ye meŋ dii ate la, fo ate ka seewoo wandi taa le la, wo maarii te buuɲaa la fo janniŋ alikiyaama. Moo meŋ ye a loŋ ko ate maŋ value ate faŋo ye, wo moo te buuɲaa la fo janniŋ alikiyaama. Koleyaa wo koleyaa be fatafiŋo kaŋ, i faŋo le ye a sii i faŋ kaŋ. Ala Taala ko ate, wo le ye a tinna Fode Suleymaani ye a fo. A ko Ala te jii la naŋ ka moo maakoyi i laariŋo to siinoo to. Bari Ala buka kuu yelemandi, ite faŋo le ka a yelemandi, yelemandi ɲaa ɲimmaa la, Ala ye naa muta i fee. Wo le ye a tinna a ko i ye i miira Araaboolu ma, i ye jaka Faranseelu ma, i ye naa i miira ite faŋo loo dulaa la, ite be miŋ to. Wo le ye a tinna niŋ ŋa wo fo de, suukoo daamuta dulaa baa fo de yaa. Kulloo baalu le laata naŋ Farafinduu ye kene baa kaŋ. Meŋ ŋa tu ko maŋ na koyi mansoolu favour. Ŋa a je le ko moo koyi kafoo loota i la kaŋo la biriŋ kunuŋ ka naa bii, a niŋ i janku i la aadoo la. Wo le ye nte pegu pegu wo niŋ ɲondoolu meŋ ŋa wo je tentoo be jeeriŋ dulaa mansoo ye ɲiŋ kuwo. Niŋ n kafuta ɲoo ma ŋa safeeroo ke n na kaŋo la biriŋ, londoo la yiriwaa wo niŋ fahamoo si taa ɲoo. Londoo sotoo maŋ diyaa sako wandi kaŋo to anduŋ moo niŋ a la kaŋo niŋ a la aadoo wo le te fata noo. N suusuuta kaŋ na aniŋ ŋa a moyi ite kaaɲaŋ na, hani i si jamanoolu wili wili ka a te ke noo la. I ye a fahaamu? I ka i suusuuta kaŋo meŋ na, aniŋ i ye kaŋo meŋ moyi, hani i si jamanoolu wili wili ke, a te ke noo la. Mooyaa te ɲiiɲaa la niŋ londoo te jee to, anduŋ lonnaa fanaŋ finta niŋ a maŋ i janku diinoo la. Ɲiŋ kaŋo safewo benta hani mansoolu maŋ a taa bii, bari n si diinoo wo niŋ suuloolu loŋ noo. Niŋ a meeta fo niŋ siroo mansoo si baraka ke jee, n se n janku meŋ na Burayima, i maŋ a moyi a ko foroyaalu faanoo la. Baawo i ye a loŋ ko Wandikaŋ karaŋo mu joŋyaa le ti. N si n janku meŋ na Burayi foroyaalu faanoo la. Moo doolu si a je ko ɲiŋ baaroo mu fili ti waraŋ diina le ti ɲaamu ye meŋ safee naŋ Araboo. Ke danku kaatu ŋa Mario daariŋ meŋ ŋa n daa, fo n kana ke elemandilaa moo ti waraŋ fuulaa. Fo i maŋ a je kiilaalu faŋo kiitee la moolu la kaŋo dammaalu la ka a naata ɲaameŋ Alkuraanoo. Neemoo wo niŋ kiisoo be kiilaalu bee ye wo niŋ mantoolu muumeo ka taa bula yawma loolu. Wo le ye a ke kaccaalu kaŋ seewondu meŋ fasaroo keta ɲiŋ Mandinkalaa ka a yeeti hakkiloo. Feŋ maŋ ke fo kuma koyindoo niŋ daliilu si naa, mantoolu ka ɲoo moyi niŋ batu si taa ɲoo. I maŋ a je a ko duɲɲoo to niŋ jaakaloo dunta n na kuwolu kono, ɲiŋ Wandikaŋ nooma niŋ aadoolu saaboo. Diŋo maŋ mala fo a la ka a ɲaa bee kuyi a ma waraŋ ka a fo a ye ko moo moo te ɲiŋ peeroo la kuwo noo. Wo ɲiŋ ka a la halakoo wo niŋ a faamaa la nimisa kesoo, hani a si arikaŋolu wili wili ke a te bo noo. Baloŋo la tooroo, wo niŋ baaloo la junubu siyaa, wo niŋ baraadaa la dana tamboo te fo noo. I maŋ a je tubaabu maanoo, wo niŋ a tulu kaba ka taa sukuroo, wo le ye ɲinandi n na seeloo niŋ n na daramboo. Bari luŋ meŋ na siloo sukita ɲiŋ, i maŋ a je, i maŋ coronavirus keta jaŋ, mbaawo ye kodoo talaa, i maŋ a je i ye a bee talaa ɲoo teema, muŋ ne ke noo jee? Bankoo meŋ na mansakundaa ka tara jikiriŋ ɲanta n so la le. Bankoo meŋ na moolu ka tara jikiriŋ soori feŋo le la ko ɲanta bo la bankoo le. Daramboo niŋ seeloo bee tiɲaata. Bankoo bee sayita. Dookuu te keeriŋ, agriculture te keeriŋ, tubaabu karaŋo le agriculture faa n na bankoo kaŋ jaŋ. Education te keeriŋ, ɲiŋ Wandikaŋ karaŋo le education o faa n na bankoo kaŋ jaŋ. Kuluwo niŋ marabaliyaa bee taata, kuluuriɲaa bee keta jaŋ ne, Kuraani aaya maŋ fo, hadiisa maŋ fo, Wandikaŋ maŋ fo. Taaliŋolu la aniŋ ŋansiŋ denkiloolu jaŋ, moolu la mooyaa beteyaata. Jaameo be Gambia dulaa bee to, coocoo be dulaa bee to, tubaabu karambuŋ be, a bee baloo be santiriŋ. Kuriyaa kuwo bee be n na bankoo kaŋ kunuŋ meŋ te nuŋ jee. I ɲanta a loŋ na ko feŋ ne mu problème ti jaŋ. I la maayikoo be mute-riŋ, m buka i moyi, i la maayikoo be mute-riŋ. Basiru, a fele miniti 20 ne tuta jee. N lafita ŋa naa nomba ɲiŋ fanaŋ safee. Minnu fanaŋ be lamoyi kaŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I si a je i fanaŋ si kafu n na. Niŋ i tara i lafita ɲininkaari le ke la, i si i ɲininkaa, niŋ i muruta i se wolu seyiŋ kaŋ. Haa, niŋ a tara duŋ, i fanaŋ lafita sembentuyaa, feŋ feŋ ke la duŋ, i si a je i fanaŋ ye kafu kacaa la. Baawo niŋ i denta kacaa. Wo le mu moo wo moo ndiŋ ye a loŋ ko, ite si naa fuloo le ke noo jee, i si ite Seeku Umar faŋo moyi, Karamoo Ibrahima Fati bi jee. Wo loŋ kuwolu ɲaatonkoo ti, ko fo bankoo moo le. Moo wo moo ndiŋ ye a loŋ ko, i si maakoyiroo ke noo, ɲiŋ kamma la ko karambuŋolu mennu bi jaŋ, ɲiŋ karambuŋ naanoo bee. A maŋ ke ko karambuŋ, dindiŋolu la jooroo karambuŋolu ka joo wo la. Non, moolu le ka i buloo bula i la jifoolu kono, ka wo kuwo dépense. Anduŋ ɲiŋ ko karammoolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ, kiliŋ wo kiliŋ ka joo meŋ na, a ti jate Gambia bankoo kaŋ meŋ ka joo a. A ti jaŋ. Woto niŋ ite fanaŋ diŋo ye wo karaŋ jaŋ, sanji 7, sanji 15, biriŋ wo tumoo a ye wo ko karaŋo noo, m be wo joori siifaa le ke la a fanaŋ na jaŋ. Biriŋ dindiŋ wo dindiŋ baluuta Gambia, yoo, biriŋ sanji 15 a ye wo kodoo siifaa daamoo, a ye feŋ maaboo noo a faŋ ye. Janniŋ i be a fo la sanji 20, sanji 30, wo be a tara feŋ ɲamaraŋ maaboo a la account kono de. Anduŋ i be feeroolu bee landi la, dindiŋ wo dindiŋ niŋ a tara i be a taa la karandiroo la, itelu faŋolu le be account o yele la dindiŋo ɲiŋ ye. Hani a tara wo tumoo a maŋ sii, hakkiloo maŋ macoo, ɲiŋ kamma la ko ka a la joo ke banki, ka a la kodoo seefu a faŋo ye, ɲiŋ kamma a si a faŋ tarandi noo ɲaamiŋ. Karamoo Ibrahima Fati ɲolu ye wolu siloolu bee landi le. Ka a je ko moo wo moo ndiŋ lafita métier wo métier karaŋ na jee, i ye wo ke jee. Bari fo atelu naafulutiyolu, aniŋ atelu mennu ye a loŋ ko domandiŋ be ali bulu, a ye ite Seeku Umar moyi, i ye Karamoo Ibrahima Fati la nomba dii i la. Moo wo moo ndiŋ lafita maakoyiroo ke la, ŋa diyaamu kenseŋ maakoyi ke. Nda le be ntolu la n ka meŋ push, wo le mu Karamoo Ibrahima Fati, wo le mu a ɲaatonkoo ti. Woto ye futa i ma ka i la naafuloolu kii jee, kana dindiŋolu dépense, saama i ye ke noo ko moolu be ɲaameŋ, baawo bii m maŋ ke moo ti. Woto ŋa i bula, i si i la Wo le mu kumoo ti n lafita meŋ fo la baadiŋo, inshallah. A baraka, a baraka baake, m be miŋ ke la niŋ ɲiŋ ye taa foloo, i si a je ŋa nombalu safee. Moolu ye n sooŋ fo ŋa nomba safee, wala i si naa niŋ wo nte taa, i ye m batu fo ŋa nomba safee, hani i ye nomba batu, niŋ ŋa bundaa yele, wo kuwo le si naa. Mandinkayaa ye neemoo le ti. Fo Ala baraka, i ye n ke farafiŋo le ti, i ye n ke. Bituŋ hani saayiŋ doroŋ m be telephone number dii la moolu la, 6999930, 9388430, wo le mu telephone siloo ti. Ŋa a loŋ a si ke ite ye a loŋ ne, bari doo bi jee wo maŋ a loŋ, wo le ye a tinna ite be naa kaŋ be stop kaŋ, kaatu ko, doo bi jee wo maŋ a loŋ, wo le naa a ka tara m bulu aadoolu ti, a si ke ɲaa wo ɲaa ndiŋ moo bee te a loŋ noo la ɲoo la, doo ye a loŋ, doo maŋ a loŋ. Woto minnu maŋ a loŋ, fo n si a safee ŋa a fo le fanaŋ, i si a je niŋ i fanaŋ lafita, ite lafita duŋ na ɲaameŋ, i fanaŋ je, i fanaŋ si kafu noo, i ye duŋ wo ɲaama, wo be ke la kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko a be kummaa la baake, wala bari saayiŋ, n si telefonoolu bee le saayiŋ, ŋa moolu bula minnu ye a loŋ ko i lafita duŋ na. Yoo, salaamu aleykum baadiŋ. Allo? Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Jumaa le mu? Seek Umar Saibo Dabo le mu. Ɲakuye Madina, bari ɲiŋ waati n Jaamani bankoo kaŋ. Ok, Saibo, bisimila programme kono. M be i tentu la, m be i jayi la, bari ite be masiŋo bala ɲiŋ temboo la. Basiru, m be a tentu la baake, m be a jayi la, Ala Maari, Almaŋ Ala hakkiloo tu a bala, hakkiloo Almaŋ yiro. Amiin Allah ya Rabbi. Ali maŋ Gambiyanoolu ke la kumoo moyilaa ti. Amiin, amiin. Because bii hadamadiŋ meŋ ye a loŋ ko maŋ suu kono be banta, ite ɲanta a loŋ na le ko duniyaa be taa kaŋ ɲaameŋ. A ka ɲiŋ meŋ fo tooɲaa, tooɲaa, n na ɲiŋ university ɲolu, a balafaa warata baake ko. Seku Umar. Seku Umar be kuma kiŋ fo 2021, waatoo meŋ na i ka a moyi doo musu kaari faata tiŋo to, wo niŋ faata. Seku Umar, wo waatoo nte la musoo konoo le bala, Seku Umar. Seku Umar, m maŋ a loŋ fo Sinjaŋ jamboo loŋ ne wuloo kono. Haa. Wallahi billahi, Seku Umar, n na musoo kuwo dammaa la miŋ, tubaabu booroo a nemu naa la a neŋo kaŋ. A nemu naa la a neŋo kaŋ, bari a ta, janniŋ a futa lopitaanoo, niŋ i maŋ tara a lafita wuluu la siloo kaŋ, yeloo buka manke wo la, dindiŋo niŋ jaatakende wuluu, a sema, niŋ duŋ maŋ laa n na, a koto boyi i ye a juubee, luŋ be sii la, i be n kumandi, i be a fo la ko nte faŋ, saayiŋ i be wo ɲiŋ fo radio to le jaŋ. Meŋ niŋ tubaabu booroo te kiliŋ ti. Ndeysaan. Aniŋ ŋa muru n na siloo kaŋ. Ŋa sila le taa siloo meŋ ye a loŋ ko nte n faŋ bondi noo la jee. Aniŋ ŋa muru, ŋa alifa taa siloo ɲiŋ kaŋ, booroo ɲiŋ ŋa taa, ŋa taa lafita taa la daameŋ. Duniyaa be taa ma ko ɲaa le. Ok. All right, c'est bon. Nte be moolu bee tentu la, m be jayi la Soko Basiru. Tooɲaa, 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 I'm proud of you. Niŋ i ko doŋ Basiru, a ka muluŋ ke, n ka n faŋ le je a kono. Ndeysaan. A baraka baake. A baraka Sayibo, ŋa tentu, ŋa jayi, m be banta la hani saayiŋ doo fele. Salaamu aleykum. Alo, m baadiŋ. Sumoolu le. I bee be jaŋ. I ka i lamoyi miŋ na, talaa domandi, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? M be kili kaŋ Belgium bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. I ka n moyi le? Haa, m be i moyi kaŋ. Yeah, you know. Bari i ka i lamoyi miŋ na fo suwo talaa de. I be n moyi le, m baadiŋ? Yes. Moyi kaŋ. Ok. Ali la program. Okay. They call Belgium right now. Fondinkee ɲiŋ Basiru, Alamaa hakiloo tu la a bala. A hakiloo warata baake. Alamaa Ala ye a lafaa. A be moolu educate kaŋ baake, baake, baake. A kumakaŋolu beteyaata, i sahayaata. Aniŋ ite fanaŋ miŋ ye programoo organize, Alamaa Ala ye i so siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa baa. Amiin, amiin, amiin. Haa, ali la ɲiŋ programoo a interesting baake, baake, baake. Basiru ka miŋ fo puru ka muluŋ aadoolu kaŋ, a important baake, baake n na baluwo kono le. Because niŋ i ye a juubee, ŋa aadoolu fili jee baake le. Ŋa aadoolu fili jee baake le. Aadoo doolu bi jee, wolu maŋ ɲaŋ na fili la. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Because doolu Gambia, Afrika banko doolu bi jee, wolu maŋ aadoo fili jee. Bari Gambia ntolu la aadoolu filita baake. Tooɲaa, ndeysaan. Ok. N na aadoolu filita n na le de. Anduŋ wo aadoolu maŋ ɲaŋ na fili la. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Because moolu ye tubaaboo la jikoo taa, moolu ye tubaaboo la life, tubaaboo la, maŋ tara tubaaboolu kono, maŋ tara moo fiŋolu kono. M bota n taa kono, wallaahi de, a baraka warata le. A baraka baake m baadiŋ, a baraka. Haa, moolu be siyaa. N taata le maranta teema. N taata le maranta teema. Wallaahi, a baraka. A baraka. Ŋa a tentu, ŋa a jayaa, ko m maŋ futa tubaaboolu ma, m bota n taa to. Salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Seku Umar. Naam, m baadiŋ, i too aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Fofana Madi Tunkara Sandu Kuranko, miŋ be siiriŋ Spain bankoo kaŋ. Yoo, Tunkara, bisimilahi, Madi. Ŋa ali kontoŋ jee, m be ali lamoyi kaŋ jaŋ, i niŋ Sunjata Faama, Basiru Sise. A be lamoyi kaŋ. M be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la, m be duwaa la a ye. A be meŋ kaŋ waati wo waati nte ka a fo a ye, n ko a ye bii a noo te je la de, bari saama a be je la, inshallah. Wakiiloo niŋ saayoo le mu de, a be tookuyaa meŋ bee soto kaŋ jee, n ko a ye le, kana i murundi kooma de. Niŋ i ye a juubee kayira kuu wo kayira kuu, a buka naa luŋ kiliŋ, a ye soto luŋ kiliŋ. Duniyaa kuwo bee misaaloo kamma, komi yiri juwo be ɲaameŋ, i ka a fii le, i ye a dindi, i ye a jii baŋ fo a ye sii nafaa ma. Yoo, hadamadiŋo duŋ i be yiroo meŋ fii la, puru a ye sii nafaa ma, ite faŋo ye a domo, a maŋ siyaa. Haa, ate yiroo ɲiŋ, i ye a fii le mete momento, i be a jii boŋ kaŋ, ntelu bi taa le jamaanoo meŋ mina, wolu le fanaŋ be yiroo ɲiŋ nafaa soto la. Tooɲaa, ndeysaan. A si faliŋ ite le baraajoo la, laakira. Ok. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. A baraka, a baraka. Kumandiraa be siyaariŋ, a baraka baake. A baraka. Ŋa ɲiŋ taa diaspora, niŋ m bota naŋ wo to ŋa naa suwo kono fanaŋ. Salaamu aleykum. Joo aniŋ Maariyo la hiinoo, aniŋ a la bambaŋo be meŋ be keeriŋ kuroo moolu bee ye, Seku Umaru, m be i kontoŋ na, i niŋ i baadiŋmaa le mu meŋ mu Mandiŋ Kairaba Kante ti Badibu Njaba Kunda. N na karamoo baa le be siiriŋ yaa, meŋ be kacaa kaŋ teŋ, meŋ keta karamoo Basiru. Karamoo Basiru, i kulunje doŋ, i kulunje doŋ, salati. A baraka baake, Kante, Kante, Kante. Fo ka fo doroŋ tentoo be Ala ye. Tentoo be Ala ye, i la kacaa beteyaata baake, anduŋ m be duwaa ke la fo Ala si i la miiroolu tu i bulu. Kumoo ɲiŋ beteyaata baake le, nte wo kay, nte feŋo ferandi laa noo la jee to fo kontaanoo meŋ be n na a la kuwo to. Yoo, aduŋ fanaŋ m be Pa Modou la, niŋ atolu Seku Umaru, ka taa Aliyu ɲolu waranto fo Adama Fadera niŋ Tiyanko. M be ali bee kontoŋ na atolu Alaaji Buŋo to dookuwo la. Ka duwaa ali ye doroŋ, Alamaa Alaaji Buŋo ɲiŋ, Alamaa a mee la. Amiina. Alamaa sambilima, ka doroŋ ka karamoo Basiru kontoŋ. A la bii baaroo la, baaroo keneyaata, keneyaata. Aniŋ Maariyo la hiinoo baa ye. Yoo. Baraka, baraka. Baraka baake, ŋa a tentu, ŋa a jayi, a la kumandiriɲaa ɲiimaa la, a ye miŋ ke, ŋa a fo a ye doroŋ ko a baraka, i fanaŋ ye a baraka baake. Doo fanaŋ naata, ŋa a miira de bii diaspora lafita dulaa taa la. Salaamu aleykum. Allo? Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Nte le mu Abdou S. Haidara, m be kili kaŋ Italie le. Yoo, Abdou, bisimilla programoo kono. Programoo diyaata, a kuumaayaata baabaake fanaŋ. Ok. Bari Basiru a ye kuma dantaŋ fo jee, a kumoo, niŋ miŋ si hakiloo fayi jee, i be a kuwo ɲiŋ baa je la. Ntolu la kaŋo to niŋ hani karambuŋolu to, i ka a je niŋ i be science karandi, i be moolu karandi la science la, walla ɲiŋ subject doolu ka taa fo agriculture la, i buka wo translate moo ye. Bari niŋ i be karandi la kaŋo ɲiŋ faŋo ɲiŋ ne la, daa wo daa la niŋ i be kaŋo wo la kuwo naata naŋ teŋ, i ka translate, i ka wo le londi moolu ye. Saayiŋ muŋ ne ye a saabu doctoriyaalu niŋ kuu koteŋ wolu ɲanta ka soto kuwolu miŋ to, mathematics ɲolu la kuwolu niŋ kuu koteŋolu, i nene te tara dulaa to fo i ye je i ye translate taa, i ye a landi i ye jee. Bari kuma wo kuma miŋ ye a loŋ ko itolu la kuma baa le mu wo ti, miŋ be a saabu la a be ke noo la translation, sako ko itelu la kuwolu loŋ, tubaabu la kari le mu baŋ, walla fo araabu la kari le mu baŋ, walla fo Chinese la kari le mu baŋ. Translate wo muŋ ne ye a saabu wo ka tara looriŋ moolu ye wo karoo la. Ŋa a miira, kuu dantaŋ be jee, a keta ɲaa wo ɲaa m be ɲoo neenee la. Ɲoo neenee be dulaalu to, anduŋ ntolu fanaŋ faŋolu be sondiŋ puru i ye n neenee. I be n neenee kaŋ ɲaamiŋ, i be n na kaŋo buusi la m bulu, i be n na aadoo buusi la m bulu. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ye n ke, ntolu ke n faŋolu ti. N faŋolu ɲaa be a la, a bee be bo kaŋ buloo kono. A maŋ ke ko moo maŋ a loŋ, moo wo moo be ɲiŋ kaŋolu karaŋ kaŋ, kuu karaŋ, moo maŋ a fo moo kana kaŋ doo karaŋ. Duniyaa sii ti taa la, banku ti taa la, niŋ i maŋ banku doolu la kaŋo loŋ. Haa, wallaahi. Bari butuŋ ke ɲinandi faŋo taa la. Allo? Allo? Allo, Seyi Umar Fofana, keebaa Sabally le mu, m be kumandiroo la Helsinki, Finland. Ŋa i kontoŋ, ŋa Sise Mandi Mori fanaŋ kontoŋ. Ŋa i joo Sabally. M be dookuu dulaa le, diyaamoo te mee noo la, bari m be a kontoŋ na ka a fo a ye ko, n ko, n ko a ye ko, n ko le ko. Tooɲaa, tooɲaa, society wo society te soto noo la daameŋ ye a loŋ ko londoo si yiriwaa noo jee ka baluu, niŋ a tara ko i maŋ karaŋ noo i faŋo la kaŋo la. Niŋ moolu buka karaŋ i faŋo la kaŋo la, a ka londoo dooyandi i la society kono baake. A ka karankuwo koleyandi i la jamanoo kaŋ. Ɲinnu ka meŋ fo teŋ bii Afrika fanaŋ, n na baluuɲaa ɲanta tambi la wo temboo la, ka tara m miira la ko fo ntolu ka n na kaŋo safee noo le baŋ? Nte ko tubaaboo faŋo ye ko ntolu la kaŋo buka safee, a ka i juubee le ko sinnamaa. Wallahi, niŋ komi itolu ka a miira kaŋo ka moolu ka a fo i ye a ka safee le. Niŋ i ko i ye faŋ nte maŋ taa karamoo to, m buka safeeroo ke noo. Wo ka i jaahali baake. A ka ke ɲiŋ ne ti ko, fo ite maŋ kaŋo soto baŋ? Yoo, woto ali ŋa n lamoyi ɲiŋ londi tiyolu la. Anduŋ ŋa a buuɲaa ka a fonka. I ye a je East Africa maafaŋo la, wolu ye a dati le bii teŋ. I ka kaŋolu karaŋ, i faŋo la kaŋo la, i ye safeeriɲaalu fintiŋ. Niŋ i taata Somalia ɲolu to, Tanzania wolu to, ɲiŋ Swahili kaŋolu ka taa wo la. Wolu ye a dati le. Anduŋ ɲanta paree la ŋa wo taa. Hani miŋ si ke noo faŋ, wo le Afrikanoolu faŋo si deŋ noo le, i ye deŋ i la kaŋ baa kiliŋ na, janniŋ m bi taa wandi kaŋolu nooma. Wo le siyaata baawo n na aadoolu be sitiriŋ ɲoo bala le. Bari saayiŋ niŋ m bota n faŋo la society kono, a ka munta n ka ɲoo ka, niŋ i ka kaŋo meŋ fo i mu wo le ti. Moo ka kaŋo kaŋ fo, wo le mu ate ti, wo le aadoo, moo mu a la aadoo le ti, moo mu a la keɲaa le ti, wo bee ka tara kaŋo le to. I ka kaŋo meŋ fo i ka maa wo le ɲaama. I ka kaŋo meŋ fo i mu wo le ti. Yoo, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, m be dookuwo la, m be dookuu la le, m be kafu baa kono. Ala baraka. A baraka baake, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Wo le keta Keebaa Sabally bulu. Silaŋ m be miŋ ke la, m bi taa suwo kono le, ŋa kumandirilaa dantaŋ taa wo to, i si a je ŋa muruŋ Basiru kaŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Yes, m baadiŋ, i niŋ baara. Seku Umar, ŋa i kontoŋ, Alhaji Kawusu be i kontoŋ na Cambu jee. Ŋa i joo, Alhaji Kawusu. Seku Umaru, programoo be diyaariŋ. Moo kende. M be Keebaa Sabally kontoŋ na, m be Siise ɲiŋ fanaŋ kontoŋ na, miŋ be programoo kunto. A be i lamoyi kaŋ. Bawo ɲiŋ mu hakkilimaayaa baa le ti, Seeku Umaru. Kaatuŋ ko foloo foloo niŋ i naata a juubee, n na kuwo ye n jutundi n na kaŋo la waati jumaa la, waatoo miŋ na karambuŋolu to, niŋ i ye Mandinka kaŋo fo doroŋ, i si falikuŋo bula i kaŋo to, waraŋ i Suruwaa kaŋo fo, waraŋ i Fula kaŋo fo. Seeku Umaru, ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Anduŋ Seeku Umaru, komi toujours n ka miŋ fo, annabiyo mu 120,000. Allo? Allo? Jumaa lem? Woto ate Alhaji Kawsu Joloŋ, ate fanaŋ jolonta. Hello? A be jee. Hello? Yes. Allo? Hakatu radio tala, jumaa lem? Hello? Allo? Allo, Seeku. I ka i lamoyi miŋ na wo tala domandiŋ, hakatu, jumaa lem? Foodee lem. Yoo, Foodee, bisimilla. Kacaalu be diyaariŋ, ali la kumakaŋo ɲiiɲaata. Ok. N be a fo la Siise kontoŋ ye a baraka. Ok. N lafita le pour a la sukuloolu be locationolu minnu to fanaŋ, i si a fo ko kumandirilaalu siyaata le. Moo maŋ tara wolu ɲininkaa kaŋ. Anduŋ jamanoo be daamiŋ saayiŋ, ka a fo ko moo ka kuma sama naŋ, muŋ ye a loŋ moo bee la jamanoo la nafaa lemu, ka a fo a beteyaata, a beteyaata. Ok. Buka sinfaalu taa aniŋ minnu ye a loŋ ko a si ke sinfaa ɲaafaariŋo ti sooma siniŋ na alifaalu ye. Ok. I be a je la wo fanaŋ a be beteyaa la baake le. Niŋ a tara agenda be soro la, a si sukuloolu la location a be wo fo la le, inshallah. Moolu be access soto noo la ɲaamiŋ, pour ka dindiŋolu sama naŋ jee. Ok. Wo fanaŋ si beteyaa noo. Ok, a be a fo la le, ŋa last call taa suwo kono. Assalamu alaikum. I la radio tala, hakatu, jumaa lem? Allo? Munta ŋa ɲiŋ doo ke last call ka taa la radio maamoyi. Assalamu alaikum. Naam. Karafa Kamara lem. Yoo, Kamara, bisimilla programme kono. Yoo, n be Basiru kontoŋ na baake. A be i lamoyi kaŋ. Yoo, programme beteyaata baake. Alhamdulillah. Kaŋo ɲiŋ, karaŋo ɲiŋ buloo ɲiŋ, Alamaa Ala ye a bari darajandi. Amiin, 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 amiin. Kee doo bota meŋ fo kam, komi ɲiŋ nayi moofiŋ feŋolu teŋ. Haa. Ka niŋ musoo kono la, ka a diyaa la. Nte la musoolaalu maŋ wuluu, noosoolu maŋ a ɲininkaa, i ka miŋ wo siifaalu niŋ. Ok, ok. Niŋ ko i ka wuluu baloo ka taa sinaariŋ set, i niŋ jata kendaa ka wuluu. Ok, ok. N kana na aada kuwolu, n kana i tu jee daa la. Ok. A baraka baake, Basir. N se muru i kaŋ, telefonolu bee be kuma kaŋ bari waatoo banta le fereŋ fereŋ. Moo miŋ ye ɲininkaaroo miŋ keta jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, karammoolu la locationo fanaŋ ka wolu fanaŋ fo. Wo kummaayaata baake, i be dinkiraalu miŋ to, ka wolu locationolu fo. I si a je minnu lafita ka i diŋolu samba jee kaatuŋ, a beteyaata, a kummaayaata, a beteyaata, a kummaayaata, bari fo n se wuli le fanaŋ ŋa a kumaasi. Wo mu tooɲaa le ti, baawo ŋa wo le fo Farafiwule, n ko i ye duwaa tenkundi ŋa dookuwo ke, parce que duwaa buka dookuwo la baaroo ke noo. Yoo, komi n dalita meŋ na doroŋ duwaa le mu, wo le ye a tinna Farafiŋ niŋ a ye audio kii hani 2 minutes wo le mu doroŋ. A loŋ ko 2 minutes wo ɲiŋ 30 seconds a be wo le ke la a la haajoo, 1 minute wo niŋ 70 sento bee be ke la fonkoo le la tondi duwaa le. Alamaa, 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 a ti taa la. Wo le ye a tinna n be meŋ ke la doroŋ n be wuli la le ŋa dookuwo ke, komi moolu be dookuwo ke kaŋ. Wallahi, meŋ naata tubaabu duu jaŋ, i ye a loŋ ko dookuwo le tubaabu duu to. Feŋ wo feŋ maŋ a loŋ na, noŋ de diina te, diina, kuna, fo n buka a fo le kaafiroo. Bari biriŋ somandaa niŋ a wulita waati 10 a be wo le ke la dookuu dulaa. Niŋ a dunta a la buŋ kono, laa le be a sii la jee, woto dookuwo le be keeriŋ, duwaa nte. Yoo, a ka meŋ ɲininkaa, Brikama Jamisa loŋ. Jamisa, niŋ i ka taa Kiti siloo kaŋ. Yoo, komi, baa maŋ jee loŋ baake, n na ɲiŋ naa le n taata fo jee, Kiti siloo kaŋ, niŋ i futata fo wo turokoolu ka loo daamiŋ, melu ye a loŋ ko i ka dadaaroo ke jee, mekanikaŋo be daamiŋ, buŋ jaŋo meŋ be jee. Jee le faŋo mu. Yoo, bari niŋ a tara a maŋ jee loŋ fanaŋ, maybe programme koolaa, niŋ a ye Seeku Umaru kumandi, i si feeroo ka taa niŋ i ye Karamoo Ibrahima Fatima be teacher ɲiŋ na nomba dii i la. Meŋ ye a loŋ ko wo le be karandiroo la jee. Then niŋ i ye wo la nomba dii a la doroŋ, a se futa noo, a se wo kumandi noo, wo si futa jee. Bari Kiti siloo kaŋ jee le mu, mekanikoolu be daamiŋ jee, Buduba, niŋ i ka taa Kiti ma fanaŋ, mara karoo la jee, wo turokoolu ka loo daamiŋ, buŋ jaŋo be looriŋ jee, jee le mu karambuŋo ɲiŋ ti. Yoo, saayiŋ teŋ ŋa a miira noosoolu faŋo ka karaŋ buŋ jaŋo ɲiŋ ye santo la. N ko karammoolu be duuma, noosoo, melu ka noosiyaa karaŋ, wolu ka karaŋ buŋ jaŋo ɲiŋ ye santo la. Inshallah, jee le mu kaŋ. Haa, yoo, karambuŋ doo, wolu be Boloŋo kono, Wulli Baroo Kunda. Karambuŋ doo, wo be Jimara Bakadaji. Karambuŋ doo, wo be Sobeyaa Kunda, Bakawsu Fofana yaa. Yoo, saayiŋ teŋ fanaŋ ŋa wo fo, melu ye a loŋ ko, sabati, baawo ɲiŋ karambuŋolu fanaŋ sabati dulaa maŋ tara jee foloo. Yoo, meŋ be ko Brikama Jaami Sabe ɲaameŋ. Bari saayiŋ ŋa karaŋ soto Imam Ba Kawsu fanaŋ yaa, meŋ ye a loŋ ko i lafita ka taa jee, walla i lafita ka maakoyiroo ke, baawo karandiŋolu buka feŋ joo. Yoo, wo feŋ joobaliyaa, moolu le ka i buloo bula i kuŋ ka feŋolu bondi. Niŋ meŋ lafita maakoyiroo ke la, i si karamoo Ibrahima Fati moyi noo le, walla i ye ite faŋo moyi doroŋ Ibrahima Fati la dulaa le, ŋa maŋ feŋ daŋ. Niŋ ite si cokoo le ke noo, ite ye maakoyi cokoo to. Niŋ i si bukoolu le saŋ noo, maakoyi bukoolu. Niŋ i si feŋ wo feŋ saŋ noo doroŋ, siiraŋolu loŋ baŋ, melu be ko Bagadaaji faŋo be suuraariŋ siiraŋolu niŋ taabuloolu la jee, cokoolu. Niŋ meŋ si wo ke noo doroŋ, i si wo le saŋ noo. Woto bee la dookuwo loŋ pour ka contribute ka a jiibee ko, baawo wo le be labaŋ na. A meeta ɲaa wo ɲaa, fatafiŋo be muru la fatafiŋyaa le kaŋ. Baawo katafula mana jaaka le keta na. Niŋ janteŋ, niŋ jananteŋ, saayiŋ meŋ tuta jee, Jaliba Kuyaate ko, dugu muta, fata muta, fo i maŋ a loŋ n be loo la duuma le, wo le koyita. Duuma loo le be labaŋ na, i tugoo muta i maŋ taa, i fatoo muta i maŋ taa, i be labaŋ na duuma le. Fatafiŋo be muru la fatafiŋyaa le kaŋ. Niŋ meŋ ye a daamuta biriŋ saayiŋ salaamu, niŋ i maŋ a daamuta duŋ baa kaŋ ne, i be moolu tara. A be wo le ɲaama. I be mute-riŋ, m buka i moyi. Ŋa a miira i be mute-riŋ ne de, m buka i moyi. Basiru, n ko i se saroo dii moolu la saayiŋ, baawo waatoo banta fereŋ, kaatuŋ karamoo loo daa, komi i ye a fo ɲaameŋ, Brikama Jaami Saleŋ, tipa gaaraasoo meŋ be jee a daa la jee, jee wo maŋ koleyaa. Niŋ i futata jee, bunjaŋ baa be jee, niŋ i ko n ko karannaalu be daameŋ, i be jee yitandi la le. Jee maŋ ke dulaa noŋ de. Ɲiŋ dulaa doolu, doolu mu saatee le ti, ko i ye a fo ɲaameŋ teŋ, bituŋ wolu seneyaata le, miŋ ye ɲininkaaroo ke wo la. Basiru, n se saroo dii moolu la silaŋ. Ka ite faŋo tentu foloo, ka i jayi i ye i la waatoo meŋ bula ka tara n fee jaŋ, aniŋ ka ɲaawalaa ɲiŋ samba noo, komi n lafita a la ɲaameŋ, woto ŋa Ala tentu, ŋa Annabi jayi. Ka atolu fanaŋ bee doo kontoŋ, atelu dookuulaalu, melu ye a loŋ ko ali be dookuwo la jee, ka m baadiŋolu kalamutandi, foobeeyalaalu, wo lemu ka lasiroo janjandi, niŋ ate loŋ kibaaroo ti, moolu ma ɲanta ka futa moolu meŋ ma. Woto ŋa atelu tentu, ŋa alu jayi. Hani saayiŋ m be muru la n na alifaa kendoolu le kaŋ, melu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ sila kendoo daamuta. Karamoo Ibrahima Fati Sweden, ka a tentu ka a jayi baake, karamoo Abdullahi Danfa Angleterre, ka a tentu ka a jayi, n na karamoo faŋ baa be bankoo faŋ kaŋ, niŋ ate le mu karamoo Umaru Keita ti, ka ate fanaŋ tentu ka a jayi. Hani saayiŋ m be muru la n na alifaalu kaŋ de, melu ye a loŋ ko bii i la naafuloo bee ka a bee dundi jee le mu karamoo Ba Ibrahima Fati, Ba Jamba Samura, Ba Moro Sise ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ ka ali tentu, hakiloo te ɲina la, alhamdulillah, waati kiliŋ na. Ka Ba Umaru Tarawale, wo be Gambia, ŋa a kontoŋ, Ba Fatu Fofana ɲolu ŋa i kontoŋ, aniŋ ɲiŋ dookuu ɲolu bee, melu ye a loŋ ko fondinkewolu lemu, i ye i tewo siti ka i la naafuloolu bondi ka a dundi ɲiŋ kuwo kunna ɲiŋ kamma la ko ka a spend noo. Woto ŋa n na karamoo baa fanaŋ kontoŋ, niŋ ate lemu Imam Ba Kawsu Fofana ti, meŋ fanaŋ sonta ka opportunity dii n na, wo lemu ka siloo dii n na pour ɲiŋ kamma la ko ŋa moo bondi naŋ fo Burkina Faso, ka naa sabati a la koridaa kono ka taaliboolu karandi n koola jee. Woto wo fanaŋ mu n ɲe ɲaato taa kuu baa le ti, a sewoota, a ye karamoo ɲiŋ fanaŋ bendundara ɲaa ɲimmaa la, i be timinandiyaa la a fee jee fanaŋ, alhamdulillah. Bii teŋ woto faŋo mu karandulaa senda baa le ti, meŋ ye a loŋ ko a siyaata moo 500 ti, niŋ ŋa a tara ko bankoo karoo bee la, Casamance, Guinée Bissau, Gambia, niŋ i ye wolu karandi a la, niŋ wolu janjanta, woto wo be ke la n ɲe neema baa le ti aniŋ kayira baa. Woto hani saayiŋ ka majilisitiyo bee kumandi, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko taaliboo be i bulu 200, 300, i ye wo sii doroŋ, i ye feeroo kata, i ye moolu moyi, feŋ te itelu kaŋ doroŋ, wo lemu ka sabati dulaa ɲiŋ niŋ moo ɲiŋ, a be sabati la daameŋ. Wo baaroo be ntelu le kaŋ, ka moolu bondi naŋ dulaalu to, ka i samba naŋ ka sabati koridaa kono, ka taaliboolu karandi n koola. Baawo duuma loo, wo le be labaŋ na. Tugu muta, fata muta, fo i maŋ a loŋ m be loo la duuma le, wo le koyita. Dugareere, Ala keleŋ moo maŋ a ke la. Jah Oil, ñoom ñoo jiitu si wàllum jaay essence si biir réew mi, te ñu def ko warugal pour kontaanloo suñu client yi, boroom moto yi ak driver yi. Seen jaaxle jeex na. M be miŋ na doroŋ, Basiru, ŋa i tentu, m be a fo la i fanaŋ ye abaraka baake, aniŋ moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le ye i buloo duŋ ka a je ko ɲiŋ programme bii a ye naa. Ŋa wolu fanaŋ jayi, ŋa i tentu kaatu i ye a kata la kaŋ, ite fanaŋ i la waatoo bee bondi jee, i naata ka sii jaŋ, ka i konoto diyaa moolu fee, ka saama fanaŋ moolu ye, tooɲaa tooɲaa, niŋ pareeta n denta ɲoo ke noo la le. Walla ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, m be a fo la moolu ye ali abaraka. Bii duŋ, ko karannaa miŋ wo lemu Basiru Siise ti, ate mu lonnaa baa le ti ɲiŋ kuwo kono, anduŋ a maŋ naa daŋ londoo dammaa la, bari katalaa baa le fanaŋ mu a ti, ka a je ko a ye feŋ meŋ loŋ jee, aniŋ a ye idea meŋ soto, aniŋ a ye miiroo meŋ soto jee, pour aniŋ m bee ye deŋ ŋa wo miiroo talaa ɲoo teema, wo mu kuu kummaa baa le ti. Walla Basiru, abaraka baake. Abaraka baake, Seeku Umar, abaraka, abaraka. Mandinkayaa ye neemoo le ti. Fo Ala baraka, i ye n ke fatafiŋo le ti. Yeke fota finni mati, oh. Yeke Mandin kuleti, i Mandin jali, dinne diyatante. Ala barika wo. Hakilo la joya. Jah Oil, ñoom ñoo jiitu si wàllum jaay essence si biir réew mi, te ñu def ko warugal pour kontaanloo suñu client yi, boroom moto yi ak driver yi. Seen jaaxare jeex na léegi pour am essence bu baax ak njëg bu yomba. Lii sax moo tax ñu amal leen banxaas fépp si biir réew mi pour essence bu baax, bu set. Benn place rek la, muy Jah Oil. Soo soxlaee essence bu set, essence bu baax, gasoil wala kérosène, naa la wax ne Jah Oil rek mooy jëmukaay ga. Doxantul rek si bépp banxaasi Jah Oil nga am si bànneex. Ak Jah Oil, seen bànneex mooy suñ taxawaay. Moo tax ñu amal leen banxaas bépp si biir réew mi, nim gën a yombee pour yow. Ak suñ liggéeykat yu xarañ yi, naa la won ne mbégte rek nga see jël. Pour am essence bu baax pour say machine, fenn place rek la, mooy sa Jah Oil. Ak Jah Oil, bànneex kese la. Moo tax sax suñ station si nekk ca Coastal Road ak Banjul, wàññil nañ leen njëgi essence bi foofu noonu. Pour am si lu leer, mun ngaa call si 770 8080, 322 9070, 714 7273, wala 787 1321. Jah Oil, the pride of the nation. Home Digital FM 99.9 in Brikama Town for all the businessmen and women. Move out of the darkness, follow the light. Come sell your business with us today. Home Digital FM, let your customers know what you're offering. Be on top of your competitors. Home Digital FM, we will help you stand out. Come advertise with us today for all your businesses. We offer live program coverage both on Facebook Live and on the radio. Talk shows to sell your products and services. The media is in control. Tell your customers when, where, and how to meet you through Home Digital FM. Don't worry, do your business. We will sell you out. Call us today on 734 3125 or 200 5770, 620 1413, 766 8394. Home Digital FM. Follow the light.